to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. Stack up bricks for the gas for the week. Stack up bricks for the gas for the week. Stack up bricks for the gas for the week. Thanks to the gas for the week. Yeah. Yeah, dripping on back for the legs, say something. Never tell a fact that I never stay running. Sipping on facts, damn, know I got stacks in the lab. Taking bitches straight for another cat. Make shit while I never had shit. Bitch, move, make your motherfucking head split. Hospitalized, never really gon' catch shit. Tell me never really gon' chase it. Threes to the blade, no fake. Ass to the way, niggas know I ain't play. Fast to the break when I switch all day. Stance when I press to the damn arcade. Sticking up signs, read, never mind me. Point to the ground, stick down to the feet. Stay, please stay, bitch, you got no key. Never take a seat, bitch, you never gon' see. É muito bem dessa mina, vai pensar, nós já conhece. Sei muito bem dessa mina, vai pensar, nós já conhece. Ela pode, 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 ela pode. Чё там, jige, bárshege assalawma áleykum. Qalay? Amansızlar ma? Ну, biz tayar. Házir. Так, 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 так. Так, orıssha ketsin. Так. Чё там, jige? Да, да, tayınbız, tayınbız. Чё там, чё там, чё там, чё там? Kettik, 50 layk qoyayıq, jige. Чё там, birleseyik qáne. Oyındı qızdırıw, qızıw pát penen baslayıq qáne. Чё там, qaysı komandalar tayın bizde? Haw, haw, haw. Kettik pe? Matchqa kettik, jige. XD sıyla da, sıyla, jige. Birinshi Hákim Dosjanov. Jáne men birinshi layk bastım, от души, Hákim. Hákimler kelip basatın bolǵan, kórdiń be, jige? Salam, salam, jige. Miyirbek, salam, assalawma áleykum. Пацан, assalawma áleykum. Bárshege assalawma áleykum, jige, xosh kelipsiz. Assalawma áleykum. Lava degen ǵoy, Mirxan. Ashamız házir. Qorazan jige komanda aladı, bilemiz, jige. Áwmet oyınlarda. Go, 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 jige. Go, Чё там, Цезарь? Да, 1.599-dan oyın kóremiz. Búgin что-то aktivlikte qolǵa alatın sıyaqlı. Razaq, assalawma áleykum. Tak bola ma? Boladı, áleykum assalam. Dep atsam, boldı. Tabik, qalay, jaqsı, basa. Sıyla, sıyla, jige. Sıyla, да. Assalawma áleykum, áleykum assalam. Tak. Al. Tak, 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 tak. Tak, bılay, mınaw bılay. Jige, kettik pe? Qoy, brat, jaqsı. Jaqsı óteń, plan joq. Aw, kesh, mına, mine. Plan joq, plan joq. Mine, 24, 27, 29, 21, 65. Qarapayım Pareke. Qushaq ashıp kútip tur ǵoy sizlerdi. Уже bar ǵoy. Neshe, qansha igrok bolǵanımızdı aytayın ba? Уже 39 igrokpız. Но, 21 adam qaldı. Jeke, jeke, ket. Уже nolden 39 aǵayinimiz keldi bizge. Ну, нормально, ya? Dawıs barıp tur ma? Да, jeke, sen xerlawımız kútip atırıptı, balalar, молодец. Ну, нормально, aktivlik zor. Mına bizlerdiń maqsetimiz mına sezonda reytingte kóteriw, áste 32-ge tústik, ya, 80%-ten 32%-ke tústik. Áste-áste kóterilemiz. Ну, sezonnıń basınan baslap top bizlerdiki boladı, Quday qálese. 53 mıń, easy jetemiz da. Top 100-likke смело kiremiz. A, bulardiki 1 251 000 eken ǵoy, á? Boldı, boldı. Смело jetemiz. Nagrada. Ещё mına waqtınsha naqıl beredi eken bizge. A? Top 100-de bolsaq boldı ǵoy. Basqası kopeyka. Чё там, jeke? Bak, seniń klanıń balaları oynaǵa kire ma? Kiredi, jeke. Даже klanıń balaların ele ózim tanımayman ǵoy. Да? Чё там, ózgerisler bar ma? Alo. Túsinbeydilerge túsindirip turadı ǵoy. Tómende. Mana, jeke. Чёткий ma? Go, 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 jege. Давайте 50 layk qılayıq. Сразу sekundta ashıp jiberemiz, jege. 50, 44 layk qoy. Давайте aktivti qolǵa alamız. Qaraqalpaqstandı shıǵaramız birge. Но, birge aktiv bolsaq, jege. Но, Quday qálese, Qaraqalpaqstannıń bayraǵın da qosadı dep oylaymız, ya. Sebebi al bizde de aktiv zor, basım kópshiligi Qaraqalpaqstan bolsa, но, сразу aktivti alıp, полностью PUBGdıń ózi saytlarına salawma áleykum deymiz olarǵa. 46, jege, 47, eba! Raxmet, jege. 48. Ebay. 48 layk pa? Mássaǵan. Qaraqalpaqstan 78 procent mına qolǵa aldı. Watan, basayıq. Boldı, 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 boldı. Ya, eki laykta, eki layktıń atasınan kórsetip jiberesiz be? Mına, убрать статус basaman da. Так, bizde. Чё там, братан? Oy, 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 Cezar, óziń asha qoyayıqshı. Asha ǵoy, Cezar. Братан. Kiyim óltirgenseń da, братан. Чё там, братан? Salawma áleykum. Oy, oy, mikrofon qosıptı. Чё там, братан? Salawma áleykum. Eba. Братан. Kettik-aw. Братан. Uxlap qaldıń ba? Братан. Братан. E, ol kázir keledi, kázir keledi ol. 1 minut. Хорошо? E, ózi keldi ma? Awa, men biraz shıqsın da. Boldı, boldı. Kázir men de kirem. Boldı. Bir. Aha. Kázir úyine ketedi, kázir keledi. Bar. Lobby bar ma? Yaq, ashıp bilesiń ba? Boldı. Da. Bilemen ǵoy. Ya? Kázir, awa, bilemen, kázir ózi keledi sol waqıtta. Qansha waqıttan keledi? Kázir men de kiremen de. Так, 5 minut, anıq 5 minut. Ey, yaǵo, 5 minut kúte almaysız, men mıyaqta balaǵa. Ya, bala óz bratanı ózi ashıp beremen dep kútip otır edi ǵoy, qaydan bileyin. Boldı, boldı, arqayın ǵoy. Чё там? Tek, tek, kútip tursa, 1 minut kútip tursa ma, 1 minut, 5 minut. Ya, arqayın, arqayın, neǵa ber? Arqayın ǵoy. Zıyan joq, mıyaqta ashıp beredi ǵoy. Sezar ózi ashıp beredi ǵoy. Ya. Da? Kázir kire almay qalıp, taǵı komanda jıynay almay qalmaq degen. Ey, yaǵ-aw, onday nem joq-aw, onday nem joq meniń-aw. Arqayın kire beriń ózińiz. Mınanday etip házir ID paroldi alasız, смело kire beresiz ózińiz. Boldı, boldı. Kim ashqanda parqı joq, arqayın kire beresiz ǵoy. Oy, oy, oy. Ha. Чё там, Cezar? Здорово. Stream qostıń ba? Awa, awa. Бля, нахуй. Nókiste ближний boyda ishte tursań ba? Awa. Birde kim tur? Bilmeymen. Бля. Qanday edi? Qaytıp kiretin edi? Házir kóremiz. Ha, sonday balalardıń barlıǵı tanıymız ǵoy, kóreyik qáne. Qayta reytingde kóremiz, ya? Yaq, regionda kóremiz, ya? Region, Nukus, Kefrik, DVK, Andasinov, Nikoskore. Mına balalardıń hesh qaysısın tanımaymız ǵoy, ya? Allayar bir, Boyka, Asqar. Assalawma áleykum, bárshe Pobeda sola ǵoy. Bunda sen óziń podpischikler menen sóyleseseń. Ridvanıń strimdaǵılar, assalawma áleykum. He, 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 he. Jańa keldiń ǵoy. Tayınbız ba, Jeki? Ne degen ǵoy? Jeke, чё там? Go, brak, Shaks. Так. Stream qostıń ba sen? Qostım aǵa. Neni kór? Чё там, jege? Assalawma áleykum. Yaǵaw, ózgerttiń be? Ya. Házir kóreyin qara, ushqan aytsa. Assalawma áleykum, brat. Wa áleykum assalam. Нормальный ǵoy. Ba? Motor qoyǵan deyseń ba? Ózim ashayın ba? A, da. Okey. Mende bar lobi. Boldı, boldı, házir сейчас. Mende это полностью tayarman стрим qılıwǵa, полностью mınanday bar kúshimmen. Jege, давайте tek layk basıp, 11 jetsek boldı. И потом mına jaqta стрим bolıp atırıptı, jege. Shaks, neredesiń? Go, go, go. PUBG, Shaks. Jege, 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 jege. Mınday. Ya, frag bar ǵoy. Kim ashatın boldı? Birew ashadı deydi ǵoy. Ne, tez ashsın. Jege, jege, ket. Qoy, mına jaqqa ótip qoyamız, á? Mine, стрим bolıp atır, jege. Так, bul jerde reytingler qarap atırǵan ǵoy. TV, var, Guas, это TV-nıń balaları eken, á? FF, Ilham 12-de tur ǵoy, победа отрядта. Ilham? Ilham bot. Rejissyor sen, ya? 17-de. Sen 30-da turǵan ekenseń ǵoy, ya? Nede? Otryadta. Ana qaraqalpaq degen qız jiberip atır ǵoy, ana birinshi bolıp turǵan kim o? Orley oynaytın shıǵar. Múmkin, da. Bunday jiberedi. Mister Golova besinshi orında turǵan ekenseń ǵoy. Sen adam baslanısta abaylap qasha beresiz, jeke. Mister Uron, ya? Uron emes pe? Da, Uron, da, kórsetken. Ana dep. Toptamız ǵoy, главное. Top 7 deyseń, ya? Aytqan balalardıń bárin tartıw kerek, mına tanımayman, ne? Ближний ǵoy. Средний ǵoy. A, emes, top emes. E, дальний бойda dawam ettiń ǵoy sen. Дальний бойda házir 41-orında shańman. Betine bet atısıwdı jaqsı kóremen, дальний oynayman ǵoy. 43-te ekenmen. Auf de. Anday рисовать jaǵıp jatıp kelise almayman da, bileseń ǵoy. Так, boldı. Jege, что там? Á, bildim. Bildim. Что там? Ózgeshe. Assalawma áleykum, bárshe. Wa áleykum assalam, assalawma áleykum. Bar, basla. Boldı, boldı, kettik, jege. Kettik, ashaman onda. Awa, asha ber. ID haqı taslaysań. ID taslaysań dep, kórinedi, kórinedi, arqayın. Arqayın, asha ber. Boldı, boldı. Kórinedi, awa. Удачи, jege, hámmege. Давай, давай, jege, jege, áwmet, jege, bárshege. Ну, waqıt ketti, ya. Boldı, boldı, frag joq. Ashasın, asham, jege. Ashayıq, qáne, ket. Ya. Так. Házir, jege. Tez ash. A, sóytip otırmasaq, Cezanıkin kórmey qalamız házir. Áne, ayttım ǵoy. 939 88 92. Frag, birinshi match. Let's go, jege. Чё там, чё там, это, ózimizdiń chatımızdı bermeyik, jege, это, sizlerge iltimas etemen, Qaraqalpaq, Qaraqalpaqstan dep chattı bermeńler, 939 88 92. Erangel. Ну, házirden berip qoyatın bolsań, jege, ózi bir hápte boldı, это, стрим qılıp atqanımızǵa. Сразу berip qoya beretin bolsańız, Qaraqalpaqstan dep, 939 88 92. Qaraqalpaqstan, Qaraqalpaqstan, ya, jege. Chattı berip qoymańlar. Mına házir aytıp qalayın, jeke adam azaptan ǵoy, erteń ayta almayman ǵoy. Birinshi match Erangel 9999, parol bar, start, 22, jeke, ket. Ket, ket, jeke. Ket, ket. Let's go, let's go. Так. Jeke, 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 jalar. Kettik. Так, barlıǵı tastaldı. Basılǵanda, от души, jeke. Kettik. 40 игрок уже, еба! 1590 taza klan ba? Bilmeymen, jeke. Kettik pe? 41. Be, Túrkiyada игрок bar, jeke. Aha. Druzyaǵa da qabıllap atpan, klanǵa hám qabıllap atpan, jeke, kire beremiz. Tıń, tıń, tıń dep qabıllaytın ǵoy. Skoro ózim ashaman, jeke. 56, á? Al, bizde 10 minut waqıt bar ele. No. Mine, bılay jaqqa waqıt qarayıq, qáne. Ну, нормально, ya. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan dep, e? Let's go, let's go, jeke. Так. Instant, топ, топ, jaqsı, boldı, boldı. Ne xabar? Братан, sayla. Kakush, ne qılıp atsań? Jigi, jigi, давайте лайки, лайки, jigi. Ketti. Чё там, ózgerisler úlken ba? Ну, ayıramız endi, jigi. Alo. Aman-asan otırıpsızlar ma? Shúkir, Allaǵa razı. Qalay óziń? Boladı, shúkir Allaǵa. Bir jırtayıq. Shash taraz bolıp keteyik pe? Shash taraz bolıp keteyik. Strimdi ashtım. Mazza qılıp istegennen bir oynayıq. Давай, давай, jigi. 56 minut bar, biraq. Qansha waqıt qaldı? 84. Так. 35 kilo ura alamız ba, Kakush? Qáleseń. Jigi, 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 jigi. Чё там? Cezar. Смело seni ne qıladı? Endi. Bir aytıp qoy. Kırgızstan, sen Kırgızstan, и kırgızsha jaz. Onday. Onda she. Óltiredi. Let's go, let's go, jigi. Ket, ket. Давайте, layklardı 100 qılıp jibereyik. Snayper ba? Так, jege mına jaqta barlıǵı jaqsı, mına jaqta barlıǵı jaqsı. Jege ket, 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 ket. Tayar júreyik, mine. Salam aleykum. Чё там, Цеза, endi qarashı. Aleykum salam. Assalamu aleykum. Sharks, hello, bro. Hello. Let's go, let's go, jege. Ket, ket, jege, давайте. 100 layk, jege, смело ǵoy. Ridva. Biziń ekran, strimda biziń ekran kórinip turıptı qaptalında. Kórgen adamlar basatın shıǵar. Orın bar ma, Bezos aǵa? Yaq, mende orın joq, Pragta orın bar, biraq. Donater qalay? 95 igrok. Kakush bir 35 ke kiriw kerek, 35. Kettik, jege. Qaydan bileyin men? Kim bar, kim joq, давайте. Joqlap otıramız, jege. Kettik. 95 igrok уже. Sultan shıqsa, Sultan. Смело ǵoy. 14 me, Sultan shıqsa, adam bar. Sultan shıqsa, Sultan. 14 me, Sultan shıqsa adam bar. Bar ǵoy, уже идея. Tak. Tak, jerge ket. Basla, kettik. Qosıq jazıp atır birewler, Arman adastırmayın endi. Vay. Let's go, let's go, let's go. Kettik. Ya, mınaw, mınanday. Waqıt ketti ǵoy, waqıt qashan bolǵan, jege? Tek kiriw kerek. Ha, ID jazıp taslap bereyim be taǵı, jege? Basladı ǵoy. Ha, biraq úlgere alǵanlar kire beredi, ya. Kettik, kettik, jege. Jege, jege, mınaw eki jaqtan smelo bir-birimizge поддержка berip, mınaw smelo ósiwge háreket etemiz, jege. Basqalardan mirát etip qalamız, birge stream jege. Dóner bar, oynay beriń, ya. Bizler ne bir kinolardan da artıq dep oylayman. Давайте, jege, mına jaqta ssılkada это ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası stream qılıp, jege. Давайте ótemiz, qollap ketemiz, ya. Al, baslandı. Tak, kettik, jege. Tak. Oy, oy. Ya, aqmaq. Так, vip boldı. Vip это AFK uqsaydı. Nege kútip otırıptı? No. Nok. Turǵızıp aldı. Jigit, oyın qaraymız ba? Tak. Mına bılay. Нормально. Tak. Tak, jege, al, mına jaqta hám oyın bolıp atırıptı. Qollap qoya beremiz, ya. И bizler, mına jigitler, layklarımızdı 100ge smelo ótkizip taslawımız kerek. Al, oyınǵa maksimal qarawǵa háreket etemiz. Tak. Tak. Tak, boldı. Al. Qayaqta fight, jege? Qarap otıramız. Smelo, smelo. Bangi. Bangi. No, tayın. Tak. Eldar, Pochinkiden fight. Tak. Это, assalawma áleykum, ıqlas almasız ba, harmań bar bolǵan jigitler, это bul Pochinkide fayt házirde. Fayt kóreyik, fayt. Это qashıp baratır ǵoy, ne isteyin endi? Ege. Давайте barıp-barıp oynań sonıń ushın, a? Sizler qashqan jerińizge shekem kórsetedi bolmasa. Так, bizde fayt izleymiz. Это Pochinkide NKS komandası. Ayris, и taǵı da bizler. Bizge oyın kerek. A, Malinois. Ну, это aralası ashıq, ádewir. Bizge fayt qay jaqtan beriwi múmkin? Abdumajid. Ha, так. Ayris. Что там? Ayristiń júrgen jeri jeke. Ayris tuwralı ne bilip shege maǵlıwmat etti. Ayris. Qayda baratsań, Ayris? Так. Ayris aytqan shege. Ha. YouTube islemeysiz be, qalay? Keshe kelip shege. Aha, Malinois. Faytlar baslap berdi. Insi Sport hám de al. Cezar. Tak, Cezar это, jeke, hám de onıń qarsılasları. Kórip tursaq, qay jerlerde jaylasqan. No, al oyını olardan kóremiz. Так, Cezar. Al, Shutnik. Ya, jep boldı, Shutnik. Tak, jeke, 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 jeke. Wa. Assalawma áleykum, wa áleykum assalam, jeke. Kóbeytip qaldı, ha. Úyge salmaydı, jeke. Ózim ózgerislerim. Barbi, FF, Krosha, Speed, Cezar, Nomid. Aziz telefon. Turǵızıp alıwda, jigitler, komandalası, mına qarsılas komanda jeke. Qalaysań, dóńgeleteyik, jeke. Sonday qalaysań, brat, amansań, jaqsı, shúkir, что там, komanda? Mına Krosha, Speed. Siyasa. Siyasa. Eki sekap tayın. Oh, oh, oh. Skill. Ну, нормально. Sizge raxmet, jeke. Minus. Это skilldiń oyını. Siyasa это. Jeke, odan keyin bizde eń arzan, eń tez, eń berekeli Lux bar. Smelar. Jaza ya. Tak. Tak. Besinshi komanda. Abdumajid, mına jaqlasıp, tak. Otıra ma? Da, otıra, jeke. Da, otıra. Aha, Jansulı, Ils. Tak. Oy, eh, Jansulıǵa kórsek boladı ma? Zıyanı joq. Men, aha. Tak, bul jaqtan eki igrok, Insi Sport, hám de bul jaqta Jansulı. Komandalası Smoker járdem beriw kerek. Aqırǵı úmit Smokerden. Smoker, jan joq, Qazaqstan, ну, 2-ge 2. Jaǵday. Ma, jaqsı. 2-ge 2. Hop. Qańǵıbas hám de Qazanbas sırtta, al Qazaqstan. Hám de Smoker. Ну, usı jerde Insi Sport oyın toqtattı, Nókis sheginiń. Nókis keshegi, sonı yadladım degenim ǵoy. Biraq aqsha alǵa jibereyik pa? Óltiresizler, jeke. Как-то aqsha. Qayda aqsha, mańlayım. Oybay, oybay. Yaqshı, jeke. Jeke, это, keshe ópkelep uyıqlap qalǵanım ǵoy, negizi. Birewler biledi. Vay, Qıyas komandasına pay. Hesh kim jazbaydı keshe chatta, jeke. Erdim ushıp ketti. Kúlip qaldım. 10 komanda, 27 igrok. Bange. No. Yo, fight tawsılıp qaldı ǵoy. Bizge fight qaldırmaǵan ǵoy bular. Eba. Fight joq. Tań batı boldı. Так. New team. Так. Cezar 95. New team. Al bul jaqta Said. Said aqırı Yurak. Хорошо спит, е. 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 Е, tochkaǵa qoyıp tasladı mınaw. Ебать. Чё там, jegen? Нормально ma? Стрим? Чё там? Qollap otıramız. Opa. Ne jaqsı. No, I guess oylaydı jaqsı, jaqın jerde. Mına jigitler qarsılas komandalar. Пока, mında bizge. От души, от души, jege, sizler ushın ǵoy. Ne oylaydı mınaw? Eba. Сайсекс. Cezarlar. Oy, granata! Jáne boladı, álbette, jáne. No. Jawap Hunters hám de NKS komandası. Ну, это tórtinshi игрok joq, jege. Ну, nok qoy, ну, qıynay ber. Ne isteyseń, Cezar? Ha. Сайзекс bul jaqların bolsa, Ya, jigitler, qarsılas komandası qalay jaylasqan, kóremiz. Mına. Ózine kóp alıp jiberdi ma? Minus pa? Eba. Oy, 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 ketti. Waqıt joq. Joq ǵoy. Айрис, чё там? Кайфарик. Аха, Роки. Кайфарик, Бангия. Jumaniyaza. No, altı komanda, 11 игрок. Так, jigi, jigi, чё там, чё там, jigi, давайте, 87 layk, easy. Давайте, keyingi matchqa tayın otıramız. Al. Так. Keyingi matchqa сразу kóp sóylemey baslaymız, ya. No, házirde 87 layk, sol 100 qoyayıq, bolar. Так. Qıymıldamastan qarawda Jumaniyazov. И Бангия. Ну, давайте. Endi qarsılas komandalarına oyın kóremiz. Al olardı. Al, túsip qaldı. Layk, layk, jeke layk kerek emes. Ol birlik kerek, jeke, boldı. Qalǵasına oǵan pofig. Bunday emes pe? Так. Kayf. Rocket. От души ǵoy, jeke. Поддержkaǵa raxmet. Jigitler, jigitler, kimdi kórsetemiz? Atı Drakon. Zıyan joq, zıyan. Чё там, jeke? Al, match jalǵasıwda. Nok, eba! Kayfarik tárepinen Dragon minus тем игрока. Nok. Al, bizde keyingi Juras, Ayris. Bul úsh komanda, tórt igrok, eki solo, bir duo. Ah, eki komanda. Minus. Jeke, bul birinshi match. Это. Eba, men adam almasam bolmaydı eken, eba. Jeke, давайте. Поддержка лайки buǵan. Но, sóylewge успеть etpey atırman, mınaw. Sulıw ma matchlar? Sizler ushın ǵoy, jeke. Matchlar ádemi ǵoy. Sup-sulıw ma? Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. AC komandasınan, jeke. Nege de bizge wáde bergen komandalar, 1599. Что там, wáde berip edi bizge top 1 dep. Ну, biraq AC komandası kópten beri kózge túsip júrdi, biraq. Mine, búgingi kúni, búgin eken. Tak. Oyın kórsetetin kúni Atılord, Baron, Baron, Drakon, General, segiz kill. Но, top 1. Abdumajid, Donater, Aristokrat, Kert и Karlo, 95 region, но, igroklar. Ekinshi orın, nol kill, Ayris, Baka, Dosxan, Kolya, úsh kill. Top tórtte Kayfarik, Rocky, Malino. Hám de Shotnik. Tak, tak, tak. Nege? 100 igrok bolsa start boladı. Start, start. Okey, okey, bro. Jeke, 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 kettik pe? Kókshtan bar top birge. Pistim, ya. Komanda yuttı. Boldı, boldı. Sonda ózbek pa, ne, top oynaǵan. Но, связь asha, jeke. Házirde Atolok, Baron, Baron, Dragon, General, 18 kill. Abdumajid, Donater, Aristokrat, Ikar, Ikar, nol kill. Ayris, Baka, Doskan, Kolya, úsh kill. Top tórtte Kayfarik, Rocky, Malino, Shotnik. Top tórttegi komanda killdi ayırıp jiberipti. 14 kill. Bage, Enkes, Make, Jumaniyazov. Neshe? 12 kill. Jaqsı, Sanjar, Gulnar, Sibiyaz, bir kill. И Sanjar, Gulnar, bir kill. Skill, Ceza, Russia Speed, ну, 16 kill. Jaqsı. Pakazbek, Dáwlet, Aziya, nol kill. Al Said, Tim, Aziz, Sultan, bir kill. Toksik, Mayor, Solo, Vera, bir. Lukav, Jan Solo, Kazakhstan, Smoker, tórt kill. Gakiya, Kazanbas, Kasim, Kangvas, úsh kill. Kaptan, kapitan Aziz, Rufat, ну, bes kill. Jege, jege. Kettik, 100 layk и старт сразу. Kóp gáp bolmaydı. Urma, kettik, jege. Kapitan, Ropak, Aziz, Rufat, bes kill. Barbi, Jaga, Peka, Pirayt, 19, 14-te. Bir kill. Pulya, Marihuana, Shooting, Ehlan, tórt kill, Only, Nurbek, Neo, None, bir kill, 97-te. Mafiya, Qaraqalpaq, Aliko, Qareken, nol, Sharyar, Fat, Isılxan, Kazanbas, bir kill. Red Bull, Johnny, Comeback, Goshen, nol, Qaraqalpaq, Devil, Nurlan, Dive, Peto, Turan Boys, altı kill, Zerks, Qaraqalpaq, nol, NKS, yaǵnıy, ózimiz NKS bul, úsh kill, Ózgeler Sport. Jaqsı, úsh kill, altı. 23 ne, 22-de. Áne, Black, Sorry, Azem. Bir kill, Tisha, Kazak, Kazak, Shotnik, nol, Onger, Pul, Pakcel, Farik, Ziko, nol. И Atlok, Baron, Baron, Drakon, General, segiz kill. Топ один. Давайте, kettik, jege, топ один ba? Призовой ba? Давайте, призовой áste-áste qoyamız, jege. Но поддержка kerek. Давайте, 110 layk. Easy, kettik. Jigitler, mına jaqta Ceza ne istep júrdi dep túsinbey atırman men. Brat, запрос tasladım klanǵa. Taslay berińshi, chempion, men qabıllap, сразу tik, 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 tik etip qabıllap atırman, jege. Это ózimizdiń balalar barlıǵına moderator berip qoyıppan ǵoy. Чё там, jege, kettik. 102 layk, 110 layk, jege. Ну, aktivti jarıwımız kerek, это Qaraqalpaqstan shıǵarıwımız kerekpiz. Salawma áleykum deymiz ǵoy. No, PUBG ǵa, ya? Kettik. 103 jege, 110. Kettik, kettik, jege, qolımızdan keledi biziń. Давайте, birgemiz. Ну, далее. Ну, barlıǵın tasladıq. Это Atlord komandasına топ один kvartal. Skill, eń kóp kill alǵan игрок. Bul túrkiy игрок, jege ózimizde oynap atqan Cezalar, это Cezalar. Sonda eń jaqsı игрок. Ну, kettik, jege. Kettik, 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 jege. 104 layk, 110 qılamız. Da, hámmemiz Qaraqalpaqstannanbız. Da, men ózimizdiń Qaraqalpaq, ózimiz qaraqalpaqstanlastırǵanlardanbız dep aytaman ǵoy постоянно. Maǵan joq pa moderator demegenshe, bratan, jańa kelip atırsań ǵoy sen. A, beremen ǵoy saǵan. Chatta jazıp tur da sonda, bratan. Ay, sen hám bir. Má, bratan, это, ózim isengen aǵayin nelerim bar. Давайте, kettik, jege. Ya? Al, Atlannıń jigitleri. Assalawma áleykum. Tanıdıńlar ma? A, atı. Хорош. A, aka. Kettik pe, jege? I love you, короче. I love you, bro. Yes, yes. Kettik, jege, jege, jege. Sonday qılıp streammen chotke, sonday qılıp Qaraqalpaqstanda kóbeyemiz, ya, basılmay atadı Ceza. Priz joq, priz. Ele qoymadı, jege. No, tayın turmız, prizdi kókesi. Это turnir bolsa endi boladı, jigitler, bizde бесплатный boladı постоянно. No, sol ushın tayın turamız. Это sizlerden tek просто так kútetimiz поддержка, jege. No, basılmay atadı, tez, anaw-mınaw qılıp, bizler basım qılıp, chotke strim qılıwǵa háreket etip, jege. Sulıw, sulıw strimlerge tayarlanadı. Это, belgile qoy. Sezon neshe tawsıldı? Sezon úsh bolıw kerek pa? Qaraqalpaqstan úlken ligasınıń sezon úsh bolıw kerek, ya? Prizovoy qansha, prizovoy qoyma deydi, jege. Да, okey. Ózbek, qaraqalpaqsha jılamasań. Yaq, onday dım ayırma, jege, bolmaydı ǵoy. Jaman bolmaydı. Ya. Ceza, bilip qoydı ma deymen, это strimdi alıp berip atqanımdı. Чё там, e, sóyle? Ceza. Eba. Bolmaydı ǵoy. Eba. Eba. Чё там, ne sóylemey qalasıń? Ya? Чё там, Рида? Чё там? Ne sóylemey qalasań streamde? Yaq, sóylep otırdım ǵoy. Ya, jańa sóylemey qaldıń ǵoy. Sodan keyin shaqırıp atırman ǵoy. Men striming etip, TDM oynap atırsam, alıp berip turdım jańa. Raxmet, от души. Baslaymız ba? Чё там, ne sóylemey qalasıń? Ya, da, baslaw kerekpiz. Ha, чё там, jege, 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 kettik. 110 layk, jege, kettik. 107 házirde. Ne qılamız? Basıwımız kerek. 110 layk. Yaq, sóylep otırdım ǵoy. Basayıq layk, бесплатный, jigi. Seniki qansha? Men qaramadım. Raxmet, от души. Baslaymız ba? Ne? Basıwımız kerek. Bizlerdiń balalar turıw kerek edi, чё там. Jege, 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 kettik. 110 layk, jege, kettik. 107 házirde. Assalawma aleykum, aleykum assalam. 110 layk. Basayıq layk, бесплатный, jigi. Seniki qansha? Qalay, Ridva, sharshamay ketip atır ma? Jaqsı, jaqsı, чё, нормально. 38 layk. Jege, kettik, jege. Al, jege, это, ne qılıw kerek, mine, matchlardı, ne? Tak, reyd qılayıq, basqasın qılayıq, birge, ya? Kettik, kettik, jege, 120. Búgin kambek это. Boldı, jege. Dayın tursam, prizovoy qoyayın ba? Kettik, 120 layk, jege. Это layki, jigitler, qaytıp basıwdı, qaytıp kóbeytip taslawdı bilesizler. Это Qaraqalpaqstan. Qaraqalpaqshalap sóylep atırmız, barlıq jer qaraqalpaqsha, jege. Это Qaraqalpaqstan bayraǵı turıptı. Al, поддержка, jigitler, sizlerden kútemen endi. 46 adam otır. Да. Mayrat bizden bala. Ne bar? 120 layk. Да. Ańsat ǵoy. 46 adam ǵoy. Easy, easy. Endi 10 adam otır. Mınaw basqa jaqlarda. Mınaw basqa jaqlarda etap qurı otırmaydı onday. Jańaǵıday. Bir sóyleseń jaqsı eken, biraq eki márte esitiledi. Iyo. 120 layk. Ańsat ǵoy. 46. Давайте, doslar, Extraction Gaming kanalına ótemiz. Bilmeytuǵınlar bolsa. 120 layktan prap saladı. Endi 10 adam otır. Ssılka tasladım, doslar, давайте. Mınaw basqa jaqlarda. Mınaw basqa jaqlarda etap qurı otırmaydı onday. 120 layk prap boladı. Prizovoy bola ma? Ridva? Boladı, boladı, boladı. Сразу, tıń, tıń, сразу aytamız ba? Sizlerdiń podderjkańızǵa qarap Ridva qoyıp taslay beredi, RP degen zattı. Давайте, doslar, Extraction Gaming kanalına ótemiz. Bilmeytuǵınlar Podderjkanı jarıtıp taslasańız boldı. Kettik, jege, 120 layki. 118. Qırıq eki jege, jarıtıp taslayıq qáne. 120 layk. Prap boladı. 119. Prizovoy bola ma? Ridva? Sizlerdiń podderjkańızǵa qarap Ridva qoyıp taslay beredi, RP degen zattı. Loko, tezlestireyik, jege, match baslap jibereyik qáne. Tayınbız ba? Podderjkanı jarıtıp taslasańız boldı, главное. Это, jege, klanǵa ótemen deysizler bolsa bar ǵoy, mında. Так, mında aytayın sizlerge. Mına jaqqa ótip, klan joqlar, jege. Смело óte berseńiz boladı. Birinshi aktivlikke, ну, áste-áste waqıt ótip, oyınıńızǵa, nikke qaraymız, áste-áste, jege. Ну, jaqsı-jaqsı kapitanlardıń jigitler shetinen áketip qoyıppız. Это sizlerdiń oylarıńız kúsheyedi, birge sóylesip, túsinbegen jerińizdi soraysızlar. Это, jege, klanǵa ótemen deysizler bolsa bar ǵoy, mında. Quday berse, tez ayam jaqında nabor ashadı. Sonday emes pa? Soramadım biraq ózińe. Házir nabor ashaman. Awa. Ну, áste-áste waqıt ótip, oyınıńızǵa, nikke qaraymız. Kettik, kettik, priz, это, jigitler. Ne zat bul? Futbol bolıp atır. Jaqında nabor. Ket, ket, jege. Awa, jaqında. Sende задержка bar eken, a? 10 sekund задержка bar. Ket, ket, please, это jigitler. Alpamıs Xalmuratov, но, наоборот, mennen sora da. Ket, ket, jege. Nik almastırılmaydı, nik almastırılmaydı degen qalay ketti? 10 sekund задержка bar. Давай, ket, ket, jege. Ket, ket, ket. E, jigitler. Kettik, let's go. Baslay qoyıń, брат. Alpamıs. Baslaymız. Alpamıs, sen Mojara túsinbe, a? Kettik, jege. 130 layk qurayıq, ne bolıp ketti? Írımnep pa? Tezde óziń ashasań ba? Ózim ashaman ǵoy. Da. Klanǵa jege, mında, это, mına, men 54, 27, 29, 21, 65 degen IDge, usı turǵan akkaunttıń klanına запрос etsen boldı. Kettik. Jege, men sizlerden ayta, layk basqanıńızǵa qarap, motivaciya alaman, дух alaman, jege. Boldı, qalǵanı qáp ketti. Neshe adam, neshe? 39 adam. Mende jeti adam bolıp atır. Общий. Ya, yaq, yaq, ana neni, adam ba? Klan aytıp, klan, klan. Da, mına jaqta júrdi. Kettik, kettik, jege. Boldı, boldı, tez asha ber. Kettik. Match basayıq. Kettik al onda. ID kórinedi ǵoy saǵan. Awa, awa. Mende jeti adam kórip otır. Общий. Удачи onda. Давай, давай. 50 adam ba? Awa. Tak, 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 tak. Jege, kettik, 130 layk. Это easy ǵoy. Endi kelip atqanlar, jege, kettik. Qáne, kórsetiń, qayerden kiremiz? Mine, mınanday qılasız, jeke. Máselen, любой adamnıń akkauntına kiresiz mınanday. Mına, máselen, mına, shaq. E, shaq, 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 что там? Salawma áleykum, shaq. Kiresiz? Shaq. Skill. Включи микрофон, Skill. Алло. Пожалуйста, Skill. Skill. Arkadaş. Ha, hello. Ha. Hello, hello. Salam aleykum. Hello. Aleyküm selam. Скажи в моей стриме, скажи это турецкий язык. Ну, салам алейкум, это. На свои языке давайте скажи, Skill, это мои подписчики. Спокойно, спокойно. Смело скажи. Skill. Не слышно? Брат? Anlamıyorum. Давай, baslap kiremiz. 986 90 80. Я не знаю, просто так. Házirgi waqıtta Extra Gaming kanalında. Русский, по-русски знаешь, Skill? А? Русский, русский знаешь? 986 90 86. Yok, no, no. А. Давайте, doslar, hámmege удачи. Английский? Английский? Yes, English. Please speak my subscribers and language Turkey, bro. Abone olun. Yeah, yes, yes. Yeah. Nice. Ещё. Yana, yana. Raxmet, raxmet. Skill, от души, спасибо. Sóylesemiz. Kakosh? Strim qashan? Это túrk jigitler, это men sóyleteyin dep sóyley almadım. Qalıp qoyǵan ǵoy. Cezanıń, это, jigitler, joraları ǵoy. Mına, это, usı jerde qalıp qoyǵan eken. Momentte paydalanıp qalıp sóyleteyin dep edim ǵoy. Подписчик qılıpsań, bir maydanıń ishinde. Ewa. Kettik, jeke, 130 layk. Это, jigitler, hár birimiz, это, eki-úsh akkauntta, это, qapılǵanda akkauntlarımız boladı ǵoy, давайте basıp jibereyik, jeke. Videoǵa oynaysań ǵoy. Priz qansha? Priz aytaman, jeke, anaw oyın barısında aytaman. Biraq sizler ózińizdiń bar sanıńızǵa qarap qollaw tuwrı kelmey atırıptı, jigitler. Matematikaǵa tuwrı kelmey atır ǵoy bul qollap atqanıńız, jeke. Ne bolıp ketti? Уже mine lobby ashıp shıqtı, jeke. Biraq men barmayman, это, sizler qollamasańız, jeke. Rası, jeke. Bolsa, eger Kettik, mine strim ashılǵan, это, prak ashılǵan. Но sizler qollamay atırsızlar ǵoy, jeke. Short salıp qoyıppan, keyingilerin kórmey biziń salıp qoyǵanlar, sóytip montajlay alsam da, artında anday qılıp. Men soǵan hayran qalıp atırman, jeke. Sonıń ushın da keshe 2 saattan сразу strimdi óshirip tasladım, jeke. Kórgen shıǵarsızlar. Óshirip taslaǵanda ózim ketip qaldım. 9 saat janıp turdı strim. Ketip qaldım, no, biraq uyqılamadım, jigitler, konkretno, no, uyqılamadım. Просто так strim janıp turdı buǵan keshe. Bir-birimizdi qollap bileyik, jeke. Давайте, kettik. Kettik pe, jeke, это Qaraqalpaqstan, no, chattı, это ózimizdiki qılıp alıp qoyayıq, házir reyd qılǵan jaǵdayda, это, salawma áleykum anadan, salawma áleykum mınadan dep keledi, и потом sizler joq bolıp kete beresiz sol gezde, jeke. Kútip alıp biliń, ya, kútip alıp biliń, jeke, sonday gezlerde. Это basım kópshiligimiz qaraqalpaq bolmay qalamız da erteń, jeke, это. Mınaw basta qaraqalpaqsha sóyleytin edi dep shıǵasız keyin, sóylemey qalsam. Ну, bilip turman, jeke, basqa tilden hám shıǵıwǵa boladı testte. Просто так, это, qaraqalpaqlardıń поддержкасına isenip, qaraqalpaqsha sóylep atırman, jeke. Это priz, prizdiń kókesi, jeke, это turnir, это sizler ushın qaraqalpaqsha boladı dep atırman ǵoy, jeke. A, turnir, это sizlerge tilim hám sebep shıǵıp ketpey me? Бесплатный boladı, jigitler, tayın tursızlar ma? Men soǵan tayın turman ǵoy. Kórip tursızlar ǵoy, qanday dárejede boladı strim, turnir, это. Sizler layklardı gúmbirletip tursańızlar, jeke, mınday, mine dep, jigitler, tursańızlar, но, ulıwma toqtamayman, jeke. Это, ústinde sóylep te otırmayman, kútip turıp, jigitler. Vay, вот, Ceza bayıp ketken. PP tastap beriń. Всё, jeke, kettik, ya. Уже 54 игрок kirip bolǵan, jeke. Otıra bereyik, kereksiz bir bolsa. 986 90 86, jeke. 986 90 86. Kettik. Prak. Prak. Birinshi. A, ekinshi match. Уже 54 игрок kirip bolǵan, jeke, kettik. Erangel. ID. 986 90 86. Уже, jigitler, сразу bir momenttiń ózinde ekinshi lobbidi ashsaq, сразу bola beredi, jeke. Bilesizler ǵoy? Да, да. Призовой boldı ma? Bilmeymen. Так. Ol xabarım joq. Mına. Давайте maǵan. Oyın baslap baslamastan 200 layktan, jigitler, jıynap beriń. Men сразу 100 K-dan laqtırıp turaman, jeke. Aqsha sizlerde aylanıs ǵoy. 130 layk penen qayaqqa 100 K soraysız, jeke? Уже 73 игрок, jeke. Давайте, kettik. Это игрокlardıń sanına qarap, jeke. Chattan toltırıp, layklardı gúmbirletip turayıq. 986. Давайте лайки, jeke. Давайте, это layk bolmasa basqası bolmaydı, jeke. Gúmbirletip turıp, birigeyik, это bir-birimizge поддержка berip, sóylesip, mınaw, ya, sıylasıq bolıp. Mına ekinshi. Ket, ket, jeke. Eki Malibu? Да. 91 игрок уже, jeke, kettik. Сразу. 1 minut, jeke, 1 minut уже. Сразу tıń, tıń, tıń etip qoysań, házir. 91 игрок, jeke, ne bolıp ketken, túsinbey atırsızlar ma? Это, jeke, уже ósetin waqıt keldi degen zat, jeke. Biz usı waqıtqa deyin hesh kimge aytpay, sonsha jaqqa reklama berip ketkenbiz, sheke. Sol. Ket, ket, ket. Sen jeke. Assalawma áleykum. Murat, qáliń jaqsı, Jánibek Yunusbaev. Bularǵa kirse atırıstırasız ba? Yaq, atıstırıwǵa waqıt joq házirde. Это atıstıratuǵın jer mında, praqqa kelip ózińizdi kórsetiń, atıńızdı XR qılıń, men сразу, epa, mınaw biziń klannıń balası ǵoy dep, сразу qarayın. И сразу, чёткий, dım, attım, идеальный oynayman men dep, смело ózińizge isenesizler ma? Keliń aldıma, jeke, men sizlerge slot áperemen turnirlerge. Ya, turnirlerge jiberip qoyaman. Mınaw anaw-mınaw turnirge jibermeymen, jeke. Sebebi, это, нормальный jerden shıqqanımızdan keyin нормальный turnirlerge jigitler barasızlar. Это waqıt ekonom qılıp degende. Jeke, kettik. Let's go! Kettik, baslandı. Kettik, kettik, jeke. Mına. Ózbek, ózbek, joq bolıń arı. Qalay atısamız? Praqqa kiresiz, atısasız, jeke, boldı. Úlgermeysiz ǵoy, qayaqta úlgeresiz, jeke? Qatırasızlar, á? Assalawma áleykum, Battal jeke. TDM turnir, sonsha igrok penen TDM turnirge úlgeremiz be, jeke, hámmesin oynatıp otırıp, oynatıp shıǵıwǵa. Eba. Чё там? Assalawma áleykum. Jeke. One Boys bilmeymen ǵoy. Ama Sunset. Kettik, bárshege áwmet, jeke. Ekinshi matchqa úlgeriw qıyın boldı, jeke. Eba. Tak, jeke, hesh qanday kúnbeymiz. Smelo tek qollap otıramız. Ha, jeke, smelo tek bir-birimizdi qollap, jılasıp, ya. Tak, jeke, bárshege áwmet, al, áwmet, mına birinshi kirse, atıstıras. Chiter sportsmenmen deseń ǵoy, á? Soq. Model beriń, aktiv bolaman. Sizge házir kelip alıp, model soraǵan qalay ketti, sorap. Piyabek. Tak. Boldı, boldı, jeke turma, basqasına kóre. Kanaldı soray bereyin ba? Oy, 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 oy. Tak. Ya, уже матч. Seftem saǵan kim sóyledi? A? Jeke bilmeymen. Red, mına jaqsı. Oybay, oybay, tıǵılıs, jige. Yasnaya Polyanada fayttıń kókesi boladı házir. Assalawma áleykum, aytıp tur, jige. Bay. Чё там, чё там, чё там, jige? Urıspaymız. Urıspay tóbelesemiz, jige. Tak. Saǵan ne dese de unamay. Tak. Jaqsı ǵoy. Tak, boksyorlar. Tak. Álbette. Ya, úshinshi komanda qosılıp ketti, jige. Smile. Men óltirdim ǵoy seni, illet joq eken sen. Qalay esitemiz endi? Ya, faytlarıńızdıń atasınıń awzına. Úshinshi hám 25-komandadan otlı fayt. Shımbay. Shımbay, aqırǵı igroklar. Oybay. Bangidiń timmeyti bar eken, komandalasa. Oy, Shımbay. Уже 25-komanda usı jerde fayttı toqtattı. Al 13-komanda shetke shıǵıp qalǵan edi. Shetke shıǵıp qalǵan joq. Úshinshi etajǵa shıǵıp ketken edi. Tórtewley jaq qoy bular. Tórtewley jaq. Snayt, boksyor. Kibersportsmen. Eń ishinde fayttı usı jerden alıp bereyin be dep edim, biraq уже 39 adam qaldı. Ema! Bangi. Товарищ. Что там? Что там? Oa! Boladı eken ǵoy, jege. O! Uhu! Tak. Bangi bul jaqta aqırǵı úmit. Al bul jaqta bolsa boksyor minus, eki Night hám de Tavish. Night hám de Tavish. Haw, assalawma áleykum, jege, bárshege. Xosh kelipsizler. Waqıt bolıp joq. Oybay, ne ashıp qaldı bul jaqta? Aqırǵı epledi. Чё там? A, prikolshikka jıynap qoyǵan ǵoy. Tak, jáne de. Папа, ну все, мам, друзья, Каракалпакия, это, ну, jaqsı. Endi men ne isteyim? Ózim kirip zorǵa úlgerdim ǵoy. Kirsem 70 adam tur ǵoy. Men Telegramǵa taslap úlgermedim, jege, hesh kimge salıp bere almayman. Adam kóp. Kirip úlgerseńizler, kirip úlgerińler, jege. No, men kirip úlgeriwge juwap bere almayman. Это qarap turıń, házir, jege, 20-30 adamnan túspeydi. И házir oyınnıń aqırına qarayıq, вообще так, jege. Ещё qayta búgin kesh basladıq pa? Keshe strim úzilip qaldı, úzilip qaldı. Uyıqlap qaldım ba, qalay ne ketti? Smoker, Inscold. Hámme men ushın jege teńdey. Ya, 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 da, tarqatıp otırıptı. Ya, match sonday bolıp ketti. Men basla dep aytıp qoydım, biraq nervim shıǵıp ketti. Layk basıp otırǵanǵa aytaman, men ózim kirmedim. Ну, kirmey qalıwım múmkin edi, jeke. Ну, sol. Jeke. Qollanbay atırsızlar ǵoy, это layk, это jigitler. Тем etip taslamay, это maǵan. Men, это, oylap atqanımnan da artıq bolıw kerek, jeke. Negizi, awızbirshilik dım ideal dárejede emes. Nege ideal dárejede bolıw kerek negizi. Поддержка barshılıq. Sebebi men menen neshshe komanda sóylesti. Neshshe komanda. Keledi, jaqınlaydı, wáde beredi, joq. Wáde berdi ma, orınlaw kerek, jeke. Поддержка, поддержка beremiz deydi. Neshshe menen sóylestim, barlıǵımız benen sóylesip shıqtıq, komanda kapitanlarınıń, jeke. Aha. Так, oyın. Oyını iyti. Smoker. Turǵıza aladı. Komandası turǵıza aldı be. Yaq, sol oynap bilmese úyretiń, jeke. Sizler de birinshisinen крутой bolıp, qıyamet oynaytın bolıp shıqqan joqsız. Házir hám qıyamet oynamaysız hesh qaysıńız, jeke. Al, bir shetten bir komanda alıp keleyin, shashılıp qalasız, jeke. Ózińizdi jıynay almay qalasız, jeke. Mınaw qopal esilse, keshirińler. Ol gezde вообще qattı maǵan tiyedi, jeke, rası bar ǵoy. Qattı tiyip ketedi meniń ózime, jeke. Házir erteń komanda shaqıramız shetten. И sol gezde minus bolıp, shetińizden ólip atsańız, maǵan jaqpaydı, jeke, rası. Qayaqta birewler sóylep otıra ma odan keyin? Mına eki komanda bir jerde júripti bolmasa ǵoy. A, jeke. Любой ákelse, adam. Men ákelsem, anaw-mınawdı ákelmeymen ǵoy, jeke. Bilemen, bratan. Hámmeni tanıp turman ǵoy. Mına? Minus. Áne, bratan, usı jerime sheship ketseń de boladı. Это meni keshir, biraq, но erteń uyalıp qalasız, jeke. Это bir kún kelip, bir top oynay alǵan menen paydası joq, keshe kún degende. Men jaman dep atqan joqpan, jeke. Это уровень tómen, rası. Barlıǵıńızdan tómen. Это joqarı joq, jeke. Ókpeleseńiz, ókpeleń, jeke. Но qurı maqtaǵannıń keregi joq, jeke. Rası, ma, qaytıp ne qılmay-aq qoyıń. Strimdi qaramay júrgen shıǵarsań, kúnde joq shıǵarsań, bratan. Shetten. Házir prizovoy qoyıp jibersem, hesh qaysısı ala almay qalasız, jeke. Ózbekstannan, ózbeklerge barıp ketedi, kórdik, jeke. Специально mına jerge ózbekshe sóyletip atırman, jeke, tuwrı ma? Ózbek kelse, ózbek aǵanı kórsetip atırman hámmeńizge. Hámmeńizdiń nervińiz shıǵıp maǵan sóyleysiz. Eba, ózińiz toptı alıń, kóreyik. Barlıǵı ózińizdiń qolıńızda tur ǵoy. Jeke, qurı gáp kerek emes ǵoy вообще. Oyınıńızdı oynań, boldı. Это men просто так sóylep otırǵan adamman, jeke, bul jerde men hesh kimmen. Так. Fayt bizge kerek. Da, jege, Telegramǵa. Abu, maǵan basqa jarıs barıstı aytpa, men bárin oynadım. Házir ózbek, qazaqtıń jarısında aldıq, sen bilmeytin shıǵarsań. Maǵan, bratan, basqa jarıslardıń bári tómen, bratan, maǵan. Sen maǵan ne qılmaq pa? Basqa jaqlardıń jarısın tıqsırmaq pa, bratan? Taqtırıs Extraction. Bratan, ele keliskenimiz emes ekenseń. Men sennen moder alajaqpan, basqa kópten kire ǵoy. Meni túsinbegen shıǵarsıń, bratan. Maǵan basqa jarıs bir tiyin, bratan. Rası bar ǵoy. Maǵan basqa jarıs bir tiyin. Men ózimniń jarısım qızıq. Maǵan endi bolatın jarıs qızıq. Tuwrı ma, jege? Maǵan ózimniń jarısım qızıq, jege. Maǵan kopeyka. Maǵan это, бля, maǵan Qaraqalpaqstan dese, júregi jarılıp qalatınday bolıw kerek, jege, maǵan. Meniń maqsetim sol. Jigitler, barlıq maksimalniy dárejede Qaraqalpaqstan dese júgirip keletindey qılıp, jigitler, maksimalniy dárejede barlıǵın esaplap, ólshep, bárin, jigitler, ne qılıp qoyıppan, jigitler, planlastırıp qoyıppan. Neshinshi jılsız, Ekstra? 98. Ma? Rası, qaysıńız bolsańız hám, jege, basqa jaqtıń turnirdiń nesin aytsańız, nervim ushıp ketedi, ras. Ózińizdi ózińiz qollap bilmeseńiz, kerek emes, jege. Sonday emes pa? Keshirińiz, jege, qattı ketsem. Telegram kirip júr. Bratan, Telegramǵa. Yaqshı, kiremen házir. Tak. Nayt tıǵılıp jatqandı qarasa, eba. Bolmaydı ǵoy, smoker. Onı kórset bizge. Oyın tez tawsılıp qalajaq ǵoy, ya? Ses shıqpay qaldı ǵoy endi. Tak, jege, oyın. Neshe kún aktiv bolsam, model beresiz. Sen qashan keldiń? Qayaqtan keldiń? Soq. Bilmeymen ǵoy, это, eba. Men любой время. Model, это, soraǵanlarǵa emes, mına сразу soraw dárejesine aparmay, сразу berip atırman, jege, modeldi. Сразу, mına, sóyleskennen, nesine qarap, сразу. Open case qılasıń ba? Open case qılamız ba? Что там? E, ana, Nókisten sorap júrse, eba, keshegi yashiklerdi bersin sa maǵan. Sorap berse. Ashayıq. Nege, это, jıynap qoyǵanlar bar ma? 100, 200 case, klassik yashik bolsa hám. Sol, klassik yashik qoy, jege. Klassik premium yashikte jıynap qoyǵanlar bar ma? Давайте, ashamız. A, Nókiste bar ǵoy, eba, bersin sa tezirek. Ya, onı ayta almayman. Bir kúnnen beri jaratqan. Ya, ol ayta beredi ǵoy, eba, dekabrge deyin dep, bar ya joq ol. Bersin sa tezirek, ashayıq. Bul normalnıy ǵoy, limitine уже jetip qoyǵan ǵoy. Ol dekabrge deyin bizde barmız ba dep qoydı. Это mına WoW rejimge uqsap qaldı ǵoy, ya. Jege, ya. Kim это WoW biz benen oynap júr edi? Это WoW rejimge uqsap qaldı. 16 jıldan beri kóremen. Bizde 16 jıl bolmadı ǵoy, jege. Tanıs bolsań, сразу aytadı, jege. Это ózi Qaraqalpaqstan degen kishkentay ǵoy. Sol ǵoy, awızbirshilik. Awızbirshilik nege joq? Nervim shıǵıp ketedi arasında. Tek kót shuqıwdan basqa ushın jaramaytınlarımız bar ǵoy, jege, aramızda. Awa, uqsap qaldı. Da, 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 jege. WoW rejimge uqsap qaldı, da. Qarap kór. Straf. Anaw aytam, anaw aytam. Jeke kartada kórinis. Jeke, jeke, WoW oynap tuǵan. Eba. Qanday mánili sózler. Jeke, jeke, WoW rejim emes mınaw, WoW rejim emes, jeke, aytıp qoyayın, mınaw WoW rejim uqsap qaldı. Ну, просто так, это карта, jeke, это prank bolıp atır házir. Ну, это Nexus hám вообще Jaga, Raven, но Dia komandasına qarsı. Но, noklar bar. Raven. Но, jaqsı. Da, boladı, jege. Boladı. Как будто WoW rejimge uqsap qaldı ǵoy anaw. Hám top bar. Aha, kóremiz. Úsh komanda, segiz игрок. 16-, 15- hám de 19-komanda qaldı. Al, ketti. Tań bası ketedi házir. Voy. Давайте, kettik, jege, 150 layk. Da, jigitler, eń aqırında, это, oǵır isim jiberemiz, ya. Ilham. Mına. Boldı, давайте kóremiz oyın. Tak, bir komandada úsh komanda, jeti игрок. Al, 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 altınshı komanda jol ketiwi jaǵasında. Jege, kettik, Qaraqalpaqstan ushın. Ne, сука? Mına. Mine, Raven, Ilham, ol qarsılaslar 15-komanda Jaqsılı. Bul jaqta hám Ilham atlı igrogımız bar, hám de Smoker. Ádil aytatuǵın bolsaq, Kings Power hám de Team of Hunters, jege. Al, Siyasa bolsa sabalaydı keyninen. O. Tak, aha. Tak, házirde Team of Hunterstıń toǵaydan jege. Tak, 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 tak. Tak, jege, jege, tayınbız ba keyingi matchqa? Bля, ata almadım ǵoy. Tak, tak, jege. O, tak, match tawsıldı. Al, keyingi match. Ilham, eki komanda hám Ilham bar edi ǵoy, qaytıp qoyshı onday. Eki komanda hám Ilham degen atlı igrogımız bar edi. Bratan, házir. Давайте, jege, keyingi matchqa призываю. 355 UC. Ya bolmasa, mınaw, ya bolmasa, jigitler, 50 000 som summanı aladı. Jeke, 355 UC ya bolmasa 50 000 som. Tayınbız ba? Keyingi matchqa, jeke. Давайте, kettik. Keyingi matchta top 1 MVP. 355 UC ya bolmasa 50 000 som. Kim Qońıratta turadı? Qońıratta, mına jerdiń jartısı Qońırat ǵoy, jeke. Kettik, kettik, jeke. Házirde rezultat tanıstırıp ótemiz, ya. Jeke, kettik, 150 layk basıp turayıq, qáne. Al, bizde rezultatlar tanıstırıp turamız, qáne. Ilham, Jansulı, Gvardiya, Smoker. No, bes, altı, neshe kill? Oyba. Gvardiya bir, Smoker úsh, 12, 15 kill. Top 1. Jaga, Aje, Ilham, Private. No, 10 kill. Top 2, top 3 Iris, Body Top, Ilham Red, top 5 Karlo. 16 kill. Top 3-te Eges Papa, Extra, Farik, Kalpak, это 0 kill. Davis, Boksер, Norс, Найс, tórt kill. King, Tokio, Beka, Aqılbek, Sola, tórt kill. Monax, Sorry, Azim, Parakalpak, это tórt kill. Top 7 это. Oka. Digimon, Sabiro, Santiago, Maginat, bir kill, Old Puma, Master, Monster, nol. Nurseyt, Yarkosh, Bratan, Wizara, úsh kill. Glass Legenda, Kazambas, Oklama, tórt kill. Liberal, Insane, RF, Grash, Sishok, bir kill. Bangi, Rice, Boss, Mahmud, bes kill. Ferdinand, Tayazrev, Kamik, Gaston, segiz kill. Shutik, Yamete, Mersi, General, tórt kill. Cezar, Love, Cezar, Max kill, Cross Show, Speed, nol kill. Smile, Shımbay, Dake, Qońırat, это bes kill. Triban, Baron, Abu, Dragon, nol kill. NK, Siruklan, nol kill. Ice, Phantom, Pulya, Exla, eki kill. Mike, Baron, Region, Aziz, Ibaki, nol. Yana, Yuruklan, Evenot, Yulan, úsh kill. King Sam, Kerker, Kalpak, Goku, Kayfari, Shooter, Rocky. Ну, tórt kill, jaqsı. Jasurbek, Marikuana, Shutik, Kefrik, nol. Lakifer, Kenza, Phoenix, Raul, bir kill. No, keyingi matchta, jeke, чувствуешь qılmay-aq qoyıńlar. Tez ashpaydı keyingi matchta, jeke. Ой, блядь. Сука, блядь. Kettik, Jansulı, Ilham, Gvardiya, Smoker. No, 15 kill. Top 1. Defon Red, eń kóp kill alǵan игрок edi, Danger Sport, AKA, Dragon. Eń jaqsı игрок, последний игрок, ya, qan tógis, ya, saytqa Jansulı. Óytip qan tógis qıla bermeshin. Kettik, let's go, jeke. Движение kórmeyatpan, jeke, jigitler. A, men lag ettim, joq, kettim be dep qoyaman. Чё там, jeke, assalawma áleykum. Dep, mıyaqqa qadap qoyayıq, qáne. Eywa. Boladı eken ǵoy, á? Durıslap jazaman keyin. Ózim de oynap pa? Masa. Jeke, jeke, jeke. Этот, Cezar strimı. Prizli bolajaq ǵoy, jeke, biraq men sizlerden движение kórmey atırman ǵoy. Давайте, kettik, tezirek baslap taslayıq. Давайте, 160 layk, jeke. Kettik, prizli. Prizli layk. Ákesiniń awzına. Kettik, jeke. Oybay, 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 oybay. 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 Oybay, oybay. Aw, bratan. Aw. Что там? Bratan, endi qarayman házir. Jańaǵı emes pa? Boldı. Gaz, bratan. E, men, anaw profili sonday ǵoy, ya, sonda, ya? Boldı, boldı. Jege. Чё там, jege, kettik. Так. 160 layk, jege. Ну, это лайки, лайки umıtıp baradı, jege. Kettik. Layk jibermey, layk deymen ǵoy, PUBG King, это layk bolmasa, qayaqta birligińiz, это kórinedi ǵoy, layk arqalı ǵoy, jege. Assalawma aleykum, wa aleykum assalam, Atabek Tashkenbaev, чё там? Jánibek, чё там? Sizlerden basqa zat sorayın ba? Birligińiz sorayın. Óz mápin jolında ketti ǵoy, jege. Bolmaydı, ya, negizi, ya. Mınaw 8900 ǵoy, jege, ya? Давайте mınanı 20 000 qılamız, jege. От души поддержка berip jiberiń. Keshe akkauntına ózim kirgen joq edim. Kettik, jege. Поддержка, давайте. От души. Так, jege, уже keyingi matchqa 355 ótse, ya bolmasa 50 000 som qoyılıp atırıptı, сразу. Kettik. Так, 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 jege. 19, assalawma aleykum. Qáne, kóreyik, qáne. Kimler поддержка qıladı eken? Давайте. Kurska, murska jetedi. 9300 уже. 20 000 qılsaq jetedi, jege. 9300. Eba. Tez ashpaydı keyingi matchta, jege. Házir boldı, boldı, qarayman, jege. Tez ashpaydı, sebebi taǵı ortamızda urıp qalıp, это shantajlap jiberedi, jege. Просто так. Tez bette ashsa, kirip qoyıp atırsızlar, jege. Bolmaydı. Kettik, kettik, 9700. Да, 20 000, это. Sizler partalaysızlar ǵoy, jege. 30 adamnıń ar jaǵında, это, hár qaysısınıń artında bir full skvadtan turıptı, men bilemen. Или segiz igroktan turıptı. Sizler bir-birińizge, это, mınanday qılıp turıp alıp, сразу ID parol aytıp atırsızlar. Давайте, это, solarǵa, yaq, ID parol bermeymen deń, jege. Mine, tez. Aw, uyda islep qaldı. Jege, от души поддержка давайте, kóp-kóp jibereyik. И сразу keyingi matchqa 355 ótse, ya bolmasa 50 000 som. 10 000 уже. Keshegi 240 mıńlap qada jibergenlerimiz qayda, jege? Это хотя бы mınanday qoyǵa. 10 000 qıldım, от души. NK100, raxmet. Karakalpak, от души raxmet. Kakin, raxmet. XGM, raxmet. KKS Strah, raxmet. SK, Ersay, Exestar, raxmet. Visek Beka, raxmet. Shayx, от души degen ǵoy. 10 277. Давайте, kettik, jege. Birligimizdi birden bılay, bılay, bılay kórseteyik, jege. Сразу ǵoy. Birligimizdi ya mıyaqtan, ya mıyaqtan kórseteyik. Layk bolmasa endi kóp ǵoy, хотя, jege. Но сразу это призывайды kókesi, jege, boladı. Sonsha strimde 50 adam otıramız, jege. 150 layk, вообще так, jege. Oy, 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 16 mıń. Oy, oy. 16 548. Oy, oy, jege, mınaw ne bolıp ketti? Oynap ayttım ǵoy. Oy, oy. 100, 100, 100, 1200, 4400, Kimi. Kimichi Yamete, raxmet. Royer Koch, Kimichi Yachete, raxmet. Emir Sabırov, 200, raxmet, 201 degen. Kestrak. Oy, oy. 16 760 sawǵat, jege, kettik. ID, mında jege, ID. Oybay, oybay. Ey, klan joqlar, jigitler. Jigitler, запрос salsań klanǵa házirde, набор bolıp atırıptı. Kettik, jege. Mında, mında, mına, jigitler, ID. Kóp taslap jiberińler, jege, от души. 17 mıń. Qaraqalpaqstannıń поддержкасın kórsetip jibereyik, jege. 17 189. Да, призовой bolatını anıq, keyingi matchqa, jege. Призовой bolatını anıq. Top 1 MVP 50 mıń som, ya bolmasa 355 UC. Что там? Tayınbız ba? Tayarlanıp otırmız, jege. Lobbide ózim ashaman, jege. Sezonnıń strimin ashsaq, что там, kirsek, 50 adam otır ǵoy. Úlgere almay qalıp atır. Даже ózim zorǵa úlgerip qaldım, jege. Telegramǵa taslay almay qalıppan ǵoy. Хотя 50ge jetken gezde Telegramǵa taslap qoyatın edim. Так. 18 mıń, eba. Лучший starǵa, jege, лучший starǵa. Да, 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 tóbedegi ID. 54 27 29 21 65, jege. Prizlar 50 mıń, да, да, jege. 50 mıń som boladı házir. Ket, ket, qaynap otırmız, jege. Это лайк, лайк, лайкtan umıtpań, jege, kanalǵa, jege. Kúnde стрим, это максимальный dárejede, jigitler, sizlerge oylap alıp beriwge háreket etemiz. Это komanda dúziw kerek, negizi, kóbirek jan-jaqtan alıp bere alatuǵın. 19 260. Eba. Eba, нахуй. Чё там, софт? Чё там? Oy, sen 19 mıń deyseń, keshe 240 mıńǵa bardıq ǵoy. Чё там? 240 mıńǵa bardıq ǵoy. Áw, чё там? Чё там, чё там? Sezon подписчикler, assalawma áleykum. Mende islemey atır. Ja. Ha? Hello. Endi isledi ma? Endi. Sonday shıǵar. Gaz, gaz, bratan. Gaz asham. Tez asham. Biraq tez sen ashıp qoyshı. Jańa kirsek neshe adam otır, eba? Neshe? 50, 70 otır edi ǵoy. Gaz ashıp beredi ǵoy. Gaz. Layk baspay atır ǵoy, хотя бы laqtırsın. Bul поддержка sorap otırım. Қазір. 240 mıń. Ya, kórse istoriyanı, 240 mıńnan utıldım, jeke. Это, segizinshi raund, toǵızınshı raund bolǵannan keyin utılıp qaldım. Что там, братан? Qashatın gezde aytıp jiberesiń ba? Awa, awa, братан. Да, да. Boldı, boldı. Qashatın gezinde aytıp jiberemen. Boldı. Neshe? 20 mıńnan ótti ma? Да. Bizlerdi keshe ayırıp jiberdi ǵoy. Kettik, jeke, 30 mıń. 21 660. Jibere almay qalǵanlar ókpelep qalarsız, jeke. Eba, men jiberetin edim ǵoy dep. Neshinshi kún, neshe kún qaldı? Jeke, jeke, от души. Ket, ket, jeke. Поддержка berip jiberiń, jeke. Сразу matchqa призывай, jeke. Búgin до конца. Ну, aqırında WoW oynaymız. 240 mıń utılǵandı kórseteyin be, jeke, sizlerge? Mında ǵoy, 240 mıń utılǵandı kórseteyin be sizlerge? 22 070, raxmet. Istoriya bolıw kerek qoy, á? Istoriya boy. Mında, jeke, 200, mine, 29 mıń. Keshegi kúni utılıp qappız ǵoy. Keshegi kúni qansha aldım desem. Masiya degen 70 mıń menen qada jiberipti ǵoy. Mınaw 244 mıń menen, jeke. Mınaw максимально это, endigi sizden aqshadan basıp qoyıp, чёткий bolıp basıw kerek. Sezon keshigip qaldıq ǵoy. Mına 244 928 benen 362 mıńǵa utıldıq. Ay, ay. Erteń neshedesiz? Erteń erte baslawımız kerek negizi, erteń. Barlıq islerdiń оформление dey ma, ne dep, orıssha sóylep jaraspaydı ǵoy. Sonlıqtan bárin tayarlap qoyıptı jeke. Olarǵa waqıt ótedi. Qaytıp islese eken dep. Turıń, qáne, это bizlerdiń Jeki Chanlar dep kórinedi. Ekstreme PUBG, raxmet, Ekstreme. Eba, jiberipti. Ekstreme, aha, raxmet. И Flash. Flash. Aha. Oy, bul jiberipti, raxmet. Anaw meni sheship tasaptı ǵoy. Qaysı kostyum? Start the match. Kostyum, kostyum dedi ǵoy. Bratan, bratan, sen kostyum kiye alań ba? Sonday ma dedim. Kiye almayman ba sen kostyumdı? Jaya kórip ta. Shıǵarsa bir zatlarıńdı. Kiyineyik. Да, да, jeke, jeke, jeke. Meniń joralarım sizler ǵoy, jeke. Eba. Bir donater bolǵansha bolsın, bolsın degen ǵoy. Kettik, jeke, 25 mıń layk qáte. Ne bolıp ketti? 22 420. Lobby oynawımız kerekpiz, biraq это 30 adam otırmız ǵoy tek. Смело 50 adam otıra alamız. Ana, ar jaqta otırǵan krisalardı shaqırıń, jeke. Usınday birewine otırıp aladı da. Usınday qılıp ta. Bizlerdi me? Примерно usınday qılıp otırıp aladı da, birewi YouTubeqa jiberip qoyadı sóytip. Bolmaydı ǵoy ol. Iya. Usınday. Kesh bolıp ketedi, bizde azanǵa deyin, jeke, arqayın bola beriń, bizde azanǵa deyin otıramız. Uyıqlay berińler, jeke uyıqlaytuǵınlar. Neshe kún boldı? 22 mıń qatıp qaldı ǵoy. 22 670 jeke. Попытаться bereyik. Layk bas dese, baspay atırlar ǵoy báribir. Men jaǵa júziktiń bárin taslap qoyǵan edim. Kettik, jeke, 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 jańa, kettik. E, призовой bolatını anıq ǵoy, jeke. Давайте. 23 670, raxmet. 23 670, jeke, kettik. Jańa basqan. Общий reyting 24 mıń eken. Ya, modellerdiń bárin alıp taslaw kerek. Bolmaydı maǵan. Model bolǵannan keyin joq pa, taba almaysań. 23 870, raxmet sizge. Qalay shıqpa? Karlo, raxmet, bratan. Liza, raxmet, Liza, raxmet. Flash. Aha. Oy, o. 23 870. 870. Aytıp kóremiz, Isachik, sen usı jerdeseń ba dep. 8 mıńnan kóterile. Aziz Rashidovich, druzyamdı óshirip taslapsań ǵoy, kibir. Qanday mánili gápler boldı, jeke. Men druzyamdı ayttım, strim kórip otırǵan gezde bayqap turǵan bolsańızlar, kórińler, jeke. Men druzyamdı bir kún bolmasa óshirip taslayman, jeke. Rası. 24 saat onlayn emes pa, nede, birden turıp pa, men bárin óshirip taslayman, jeke, kim bolsańız da. Taslasańız taǵı alaman. Bul kibir emes ǵoy, jeke. Sorasańız, nege óshirip tasladıń deseńizler, aytaman ǵoy. Attas. 26 480, jeke, 30 qılamız ba? Kibir degende ólemen dep aladı. Jetisip atqan, esatım joq. Ózimiz ashamız, kiresindey ma? Házir kiredi, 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 asha ber. Bular qanday IQ'ıńız joqarı sizlerdiń? Onda meni nege óshirdiń? Sen oylanıp kór, 24 saattan kóp ne qılmaǵan bolsań, men srazu xabarlatpan jeke, уже 14 adam xabar. Mine, 796 ma, men уже barlıǵın jigitler. Mınanday xabarlatpan jigit. Qaramayman, qabıllayman, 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 limit tolıp qala ma, ana druzyaǵa qarayman. Bir kún ba, jigitler. Dep qabıllap kelemen. Kim bolsa sonı qabıllap atpan, jeke. Kim bolsa sonı planǵa alıp atpan. A, boldı, bratan. Sol sorashı sen. Sonday, sonday dep. Qoy, onday bolmasa. Сразу. Sonday sózlerdi tilińizdiń ushında turıp qalıp, taba almay qalmaysızlar, ya, onday gezde, ya, jeke. Qanday sózler eken? Baslay bereyin ba? Shaqıraman da sen. Awa, awa, bratan, sen ashıp qoya ber, ya. Sen YouTube joq qoy. Ya. Tez ashıp, уже joq qoy, bir-eki awız sóyleymen desem, уже ketken ǵoy balalardıń barlıǵı. Viktor, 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 Viktor. Ne? Boldı, ketti, jeke, ashıwǵa ketti. Hámmeńiz bir kiresizler, jigitler. Jigitler, bir waqıtta usı jerge ID parol taslanadı, yamasa usı jerden kóresizler. Hámmeńiz bir kiresizler. Kettik pa? 26 700 qızaq, jeke. 30 mıń qızaq boldı. От души, братан, кайфарик. Ja, Aster Ashidov degen sen ǵoy, bratan, ya? Ay, kúydirip tursań. Iskoya. Jigitler, hesh kimdi ayırıp atqan joqpan, jiger. Qattı sóylep qoysam, keyninen keshirim sorap atpan. Urma. Ne isteyim? Neme, neme kibir bolayın, urma. Óltirsin. Просто jigitler, поддержка sizlerden sorap atqanım bar. Jigitler, solay eteyik. Давайте, 30 mıń qılayıq. Сразу sekundta это, lobbiden ID parol sizlerge aytaman. Kettik, kettik, jege. 26860. Sonı 30 mıń qılıp jibereyik, aǵayinler. И призовой házirgi match ushın сразу tayın turıptı. 355 UC, ya bolmasa 50 mıń som. Так. Boldı, boldı, bratan, aytaman. Kettik, jege. Mına Yapashamaydı utıp jibereyik, jege. Oy, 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 jege, mına sopernikti ayırıp jibereyik dep ne qılıp atqanın просто umıtıp baratırmız, mına topqa taslamaysızlar ǵoy dep. Ózińiz bilip dep. Jege, bizler 240 mıń bolsaq hám utıldıq ótkende. Sodan keyin jaqpay qaldı, rası bar ǵoy. Чисто usınday поддержка menen, просто так поддержка menen 240 mıń популярность jıynadıq, jege. Но, значит, keyingi sezonda top 100ge полностью любойın albırata alatın dárejede bizler gotovpız, ya. Monjer, именно usı jerde, что там, biz isenetin balalardıń barlıǵında monjer bar, jege. 28360, jege, ket. 28460. 29671. Eba. Oybay, oybay. Bol, brat. Jıǵılayın dedim ǵoy. 29771. Oybay. 30 mıń degen easy emes, jege, a? Давайте, kettik. 30 mıń qılsaq boldı. 32, 30200. От души. Jege, raxmet. Bir oqıp shıǵayın, boldı. Kim kim laqtırǵanın kórsetip jibereyin. Kettik. Boksyor da raxmet, это, ya, qarapayım bar eken. Kayf, это, raxmet. Boksyor, Qaraqalpaq, raxmet. Paki Barnes, raxmet. Isochik, raxmet. Kayf, Qaraqalpaq, Isochik. Expelakif, raxmet. Isochik, raxmet. Nurse, raxmet. Raxmet, raxmet, jege. 30400. No, kettik. Bratan, shaqır. Kettik. Bratan, shaqıra ber. Kettik, kettik, matchqa kireyik. Youtuber bir kúnde 4 million jıynaydı, jıynaydı, papa. Quwmash endi, quwmash. Endi. Quwmash endi. Dım emes ǵoy endi. 4 million papa ete. Múmkin emes, jege. 300 mıń papanıń summası qansha bolıp qaladı eken, bileseń ba? Sor. Jaqsı, basqasha sózlerdi aytıp, просто ishti pisirip berdi, sodan keyin удалить qılmay otırıppan seni. Jege, kettik. Ne, joqarıda ID turıptı, jege. Rak, úshinshi match, 138, 63, 52. Rak, úshinshi match, это endi. Endi krısalıq oyınları endi baslanadı. Aytaman ǵoy házir. Prizovoy qolsa qabılıp qalasızlar ǵoy. Ulıwma oyınlar qızıq bolmaydı. 138, 63, 32. Qaraqalpaqsha oyınlar joq, bunday. Tandırmastanay oyın kórsetedi. Túk te almayman házir, qarap turıń. Ishim pisip ketedi házir endi. Kettik, jege. Sekundta tawsılatının da bilemen. Assalawma áleykum, Vladkar. Ket, ket, jige. Oq, ultra ǵoy, men ultranı jarıstırıp-aq qoy. Qatırasıń sonda. Smelo jetemiz, smelo это. 4 million popis jıynaw kerek bolsa, sonı jıynaymız, jige. Skoro keyingi sezon. Házir bári paydası joq ǵoy. 10-raund penen birinshi orınǵa shıǵıp ketpeyseń ǵoy. 60 ochkodan artıǵın bermeydi. Ket. Bratan, baslaytın waqıtta bir awız sorap jibershi, bratan. Ya. Ket, ket, jige. Biraq barlıǵı jigitler IDlar tastaldı, mına jaqqa tastaldı. Mına jaqqa tastaldı. Kettik, kettik, kiriwimiz kerek bolǵanı. Parol bir emes pa? Parol bir ǵoy, men ózim kirdim ǵoy. Jege. ID qáte jazıp atırsızlar ma? Jege. 138, 63, 52 eken, jege. Qátelesip ketpen, jege. Sonda hám 62 igrok qayaqtan kirip atır? Ket, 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 ket. Ket, ket, ket. Top 1 MVP 50 000 som, ya bolmasa 355 júrse. Ket, ket. Arqayın kire beremiz, jege. Kórmey atır ǵoy, brat, tastaǵan maǵan. Aw, Vardan mende emes ǵoy. Ceza, Ceza mende emes ǵoy. 63, 52. Parol bir. 138, 63, 52. Kirip atır ǵoy balalar. 14-minut. Chatqa jaz, chatına. PUBGdiń chatına ma, qalay, sol jerge jaza ber, YouTubeqa, Cezar. Qaraydı. Eger birdey bolsa. Kettik, kettik, let's go, jige. Поддержка chimik, aytpayman ǵoy, jige, onı. A, sóytip jatıp alıp, ústine snayper qılajaqsızlar ǵoy, jige, ya? Bolmaydı, tak. Bolmaytın jaǵday ǵoy. Kettik, kettik, уже 91 игра. A tak, задержка. 2 saat emes shıǵar. Qıymet ósek jiber, asabasa. 93 игрок. Jige, jige, top 1, MVP 50 mıń som, ya bolmasa 355 UC, jigitler. Kettik, kettik. Ekstremal emes, extra action game, jigitler. Extra action game. Umıtıp qalıwıńız júdá itimal. Joqarıda eki kanalǵa aǵza bolıwdı umıtpańlar, jige. Kettik, ya. Awa, awa, bratan, waqıt bolsa, esitqa qarama. A tak, biz tayın. Topqa taslaǵanda, это, пушка bar shıǵar, basqa esat qalǵan joq, jeke. Esat qalǵan joq. Kettik, kettik, bratan. Awzım bosamay atır ǵoy. Jige. Чё там, чё там, Jige? Al. Bilemiz ǵoy, ya? MVP, MVP. 50 mıń som. Házir matchlardıń bárin Telegramǵa laqtırayın. Mına onday. Tak, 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 tak. Kettik. Boldı, barlıq jaqsı. Ну, что там, Jige? Ne xabar? 16 komanda, 54 игрок qalıwda. Ну, jańa tamaqlanıp aldım, Jige. Kesh 100 komandası qutırıp júr ǵoy, eba. Oy, o. Ну, нормально. Страх. Tak. Aha. Ну, пси, чё, bárin jawıp tasladı ma, ne bolıp ketti? Eba, túsinbey qaldı. Tak. Biz fight etemiz. Fight eteyik, fight. Bul ekstrem. Всё. Aha. NKS komandasına oyın qıramız. Yes, full, full ǵoy. Bir, 100, 100, Mongoliya. От души, от души, jeke, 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 layk basıp atqan, qollap atqan bárshege raxmet. Лучшийсıńlar ǵoy. Кто там, алло? Telefondı aldım, Ruslan. Allo, ne xabar? AT komandası jaqsı futbol oynawǵa imkaniyat. Aldıńǵı matchta top oynaǵan komandalardan biri. Wa. Ебать! Atlor komandasında házirde bir nok bar. Eba, eki nok. Eki júz, jaqsı oyın. Atlor komandasına eki minus. AT komandasına. Tak. NKS komandası full. Jaqsı, basım dúziwge boladı. NKS basıp beriwi múmkin. Tak. Olar. NKS stop. Jaguar, sodan. Eba, Dragon. Nok. What? Aqırǵı igrok. Ya, birge tórt. Eba. Oo, eki nok. Tak, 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 tak. Ну, jaqsı. 95 mıń, нормально. 95 bizge abıray. Jeke. Ничего. Future Black Strap. Савиров. Mına. Atırıp otırman házir, jeke, jeke, jeke. Ya. Rembo. Biraz buna háreket, jigitler, bizde. Qarayız. Urovень spatqa qılıqları. Tak. Bul qızıq jaǵday bolıwı múmkin. Eko. Eko kol. Давай, давай, давай. Wow, uslap qaldı. Qanday, e? Eko kop. Mına jalǵız ornına qaramastan. Quwma, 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 quwma. Dárejesine atın bolıp qalıptı sen. Tur. Mına komandasın taslap. Súrip aldı ǵoy. Tak, jiger. Ana, zip. Anaw ele ketip baratır. Eki júz turıp atır ǵoy, eba. Tórt, tórt, tórt. Úshew full, segiz kill. Taspaqqa, taspaqqa Viktorlar. Молодец, jaman kettińler ǵoy. Sanjar. Nice. Что там? Eagle. Eagle, Eagle, Eagle. Remo. Remo точно soǵan kiyatır ǵoy. Точно. Eba, knyaz. Eki sekund jaqsı boldı. Ну, нормально. Это Рэмбо и jaqın jerde Eagle. Shaka bul bolayın dep tur ǵoy. 10 komanda, 23 игрок. И top 1 MVP 50 mıń som. Yaki bolmasa 355 UC. 355 UC bahası joq. Bizde 55 mıń som, jiger. Ну, давайте, yaqshı. 50 mıń som emes, 55 mıń som bolamız, ya? Рисовать. Top 1 MVP. Сразу, сразу, jeke, сразу salıp jiberemiz. PPP. Tak, tak, jeke. Koko, Kia, Qaraqalpaq, Shutnik, Rocky, Shutnik, Rocky, Koko, Kayfarik ma? Bir minut ma? Сейчас. Altınshı hám de 15-komanda. Minus pa ne? Shaka bolıp ketti ǵoy. Táwish, táwish, táwish. Так. Toǵızınshı, 18-shi, ekinshi komanda. Нормально. Rocky, Koko, Shutnik. Jeti komanda. Al bizdiń aldımızda bolsa, Tórt komanda kórip turıptı. Tak, tak, tak. Qalǵanlar qayda? Otırıp ketken uqsaydı ǵoy, jege. Tak. Tak, Eagle. Tak, tak. Jege, jege, jege. Давайте 200 layk qoyayıqshı, jege. Arqayın dep alayıqshı. Это ózimiz qaraqalpaqtan qaraqalpaq bolıp 200 layk jıynayıq. Это Enkes keldi. Enkes, чё там? Пока. Вау, ну нормально. 206 kill, 200 jaqsı. Komanda, komandalası tórt kill. Al. Biz bunda 12 kill menen 200 komandası da hayran qaldırıp atırıptı. Yana komandası keldi. Yana ma? Ну, yana ǵoy. Любой ne dep tur ǵoy, NKS. Yes, komanda, 15 игрок. Desola, Flex bul jaqta. Assalamu aleykum. Flex pa? Ещё oynap atsa, ещё jazıp atsań ba? Qalay kettiń sen? Ya. Ha, Leo. Skoля, 18 komanda. Naǵız kiber shiter smen ekensizler ǵoy. Ya. Tak, Skoля. Minus, minus jegen. Смело ǵoy, смело dep sala. Boladı. Ey, otırǵan. Ha, boldı, boldı. Toqtatayın ma? Mına dushi ǵoy. Rolex. Ebash. Ya, Eagle'da. Eba. Qanday-qanday oyın bolıp atır? Ne bolıp ketti, ey? Ne tam? Nice, nice. Top ya. Вот, shıt boldı, jege. Mınanday oyındı endi kórip turman ǵoy. Zona degen qayaqqa, bular qayaqta júr? Minus. Oy, endi. Bılay, bılay. Bılay, bılay. Eki komanda. Mına. Mıń jaqsı. Birinshi nok qabıllap aldı. Eki, 300. Házirde 1ge 3 jaǵday. Nu. Báribir kópshilik, kópshilik, ya. Aldı. Ya, tak, jege, jege. Tak, тоже mına jaqta hám strim bolıp atır. Tak, biz benen strim, jege. Mına jaqta hám strim. Чё там? Сразу. Yoq, Cezar. Давай, jege, ózimizdiń qollawlarımızdı kórsetemiz, ya? Чё там, Cezar? Aloqa sorap ketpedik qoy, jege. Ket. Sen ózińe sap kettiń be? Eba. Aqsha degen qoymaydı ǵoy, bratan. Óziń, óziń top один alıp qalay ketti, bratan? Jege, jege, jege. Mına jaqta ózimizdiń qaraqalpaqtıń balası oynap atır da. Давайте, хотя bir qol ushın, qolımızdıń ushındaǵı от души bir laykımızdı basıp keteyik, ya? Jege. Kóp tawa. Ket, jege, от души. Ket, mına jaqta ba? Isle. Ну, bizler rezultat tanıstırıp, keyingi matchqa kete beremiz ba? Qoymaydı eken dep qaytıp atır. Ay. Tak, tak, ещё óziń ba? Top 1. Eke 100, eke 100, Kolya, eke 1, no. Kóz, kibersport, no. 17 kill, eba! Top 1, oń bolsın. Evil not yellow игрок da, Captionda jaqsı oynadı, молодец. Caption, Rolex, PK, BK, no. 6 kill. Sa, Mustavish, Tokyo, North, Knight, 0 kill. Top 4, Extremal, PUBG. O, jaqsı. Zak, Evil, Rock, Everest. 0 kill. Top 5, Strach, Sabirov, Psishov, Flex, 6 kill. Koko, Rocky, Shutnik, Kayfarik. O, Rocky, 12 kill. Jaqsı. Это Rocky, это KR Qaraqalpaqta ózinde oynamaytın ba edi? Что там, nesi? Это. No, plus 17 kill, jaqsı top. Top 6da, top 7de. Abdumajid, Baron, Osman, Azo, что с тобой? Это Dota 12, 4 kill, top 7de, top 8de. Asad, Furi, top, Telefon, Karla. 95 region, короче. 1 kill. Что там, 95 region, qayt qayttı, top 9da. Legit Akar, Eko Kop, Shade, Eko Smells. 10 kill top 9da. Top 10da Jasurbek, Emrek, Yafrik, Remo, 2 kill. Sochik, Sanjar, Boxer, Special One, 3 kill. Vapo, Yerposh, Zero, Zip, 0 kill. Donater, Demish, Yamete, Grezi, Psix, 3 kill. Kanzo, Demon, Shotik, Rau. 14 kill, Kanzo 9 kill, jaqsı, Kanzo. Lord, Mister Dragon, General, 2 kill, top 6, Ilham Hajiyev, Raven, Sol. 2 kill, Qarekeń Shımbay, Qaraqalpaq 0, Sanjar, Diz, Monaq, Jasur, 1 kill, Ferdinand, Kamik, Naka, 4 kill, Mahmud, Bot, Vanes, Marixuan, 2 kill, это Marixuan, óltirgen ǵoy atı. Enkes birge ma, buyırtsa da boldı, ID taslap jiber, bolmasa, mına jerde qosılǵan gezde salıp bereyin сразу. Ice, Shıńǵısxan, Furia, Exla, 0, Yoqpak, Nurseyit, Proton, Uzarman, 0, Flash, King, King, Lucky, 0. Sezala, Rusha, Svetlos, Svetlos, Seza, TikTok, Enes, Kak, Münxen, 09, 04, Young Fighters. Qazaqstan, Ilham Danaslı, Smoker, 1 kill. Enkes. Oybo, 17 kill, топ 1. Killdan ещё ayırıp jibergen, Kingstern игрок Raketa, 12 kill. Топ игрок dep oylayman, negizi, menimshe. Kettik pe, jege? Что там? Salawma áleykum dedik pe, Sezaǵa? Biziń qaraqalpaqlar barmısızlar, amanbısızlar, jege? Kettik, onda oynamaymız ba? Bobır oynaymız ba, jege? Что там? Qarekeńler qayda, Qarekeńler? Bes barmaq. Zaryadın berip tuwıladım da bayaǵı. Biziń zaryadtıń страшный. Tuwırlaǵanda eli qaytpadı. Ey, shıqtım. Boldı, boldı. Shıqsań boldı. ID jazıp ket, ya. ID bolmasa maǵan Telegramǵa jazıp jiber, bratan. Salıp bereyin, men. Tak, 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 tak. Júz kelip tur deydi. Awa, ventilyator qosıp ketken, ana ushın bolıp. Tak. Kórip tursań ǵoy, jege. Óshirsem, удалить etti dep oylamań, anday oylay berińler, mınaw jaman oyǵa barmay-aq qoyıń, jege. Men bir kún bolsa сразу óshirip tasladım, sebebi ornına men taza друзья alǵım kelip ketti, tuwrı ma? Kimler друзья taslaytın? Bizlerde kimler aktiv eken, barlıǵın usılay kórip shıǵaman, jege, men kúnde. Saat sayın kórip shıǵaman. Oy, oy. Joystik durıslap islemey tur ǵoy. Shaya berdiń ǵoy, Cezar. Seni xalqıń kórip atır ǵoy. Yash. Half of the match is over, and the blue team is in the lead. Reloading! Tak. Bizge taslap bereyinshi. Oyna, oyna. Boldı, boldı, jazǵan bolsam, boldı, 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 shıǵıp ket. Oya. Assalawma áleykum, áleykum assalam, assalawma áleykum. O, bir kaskım yoq. Bilmiyorum, jege, sonıń ózinde 10, 12 boldı sondaǵı. Oy, oy, mına 7 kún kórmegen, men qalay kórmegenmen? Mınday aytta 15-in sóytip qabıllayman, tıń, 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 izbe-iz. Sebebi aytta, jigitler, kúnde bizge adam keledi. Kórdińler ǵoy, paydalanıp taslasańızlar boladı. Sen jaqsı oynadıń ǵoy, Kapshin. A, limit alıp qaldı ma ne? Qaraqalpaqstannan. Kórdiń be? Jege, jege, kórdińler me? Cezar, Qaraqalpaqstannan ba dep sorap ayttı ǵoy. Men qaraqalpaqstanlastırǵanlardanman dep. Men qaraqalpaqstanlastırǵanlardanman dep. Kórdińler ma? Что там, oynaysız ba? Raxmet, bro. Al dushe, oyın. Jaqsı oynadıń ǵoy. Jaqsı oynadıń ǵoy. Jaqsı oynadıń, jaqsı oynadıń. Qıyamet jatıp alǵan ekensiń dep. Qıyamet jatıp alǵan ekensiń dep qoydım. Что там, qulaǵıńa zaпрос bar ma? Joq. 41 boldıq, 41. Ya, eń aktivleri keldi, eń qızıǵı. Ózimniń baqlap júrgen balalarım keldi, joba. Что там, ishinen kim tanılar, jigitler? Nereden? Qońırat, Qońırat tumanidan. Kettik pa, jege, что там? A, men, короче, топ 2 barmap. PP? PP degen zat joq pa, jigit? PP degen qalay ketti? Ózimde, da, Isachik, sen barsıń, basqa klanlar. 14 mıń, ana, 29,4%, no, áste-áste túsip atır, procent túsip atır ǵoy. Procent tússe, no, áste-áste toptı aytıp baslaydı, no, da. Еженедельный, háptede. Biraq háptelikte, хотя háptelikte kórdińiz múmkin. Háptelikte kóriwimiz kerek házir. A. RP de, RP ma? Ne, RP jege. Áste-áste qoyıladı barlıǵı. Tırs, tırs, tırs qoy barlıǵı. Turnir qılayın dep edim ǵoy, jege, sizlerge. Há? Cover me. The blue team leads with 30 seconds left. Jege, jege. Ne qılayın ba? Reloading. Blue team victory. PP oynayıq, ne oynayıq pa? Что там? Ne zat oynaymız, jege? Layk basıp qalar, от души, jege. Raxmet. Ne zat oynaymız? Sol PUBG ǵa dep qıyamet ayttım ǵoy. Sovetim shıqpadı. Что там, oynaysız ba? Jege. Asad shaqırshı, Asad, Asad, Asad oynayın dep atır edi jańa. Asad penen ashıp bershi. Asad nede ǵo? Ashıp jiber. Jazıp atır edi jańa chatta. Ashıp ber, Asad penen. Ne, oynaysań ba? Bilmez. Qáwipsiz zonam shaqır. Buǵa ashıp ber mına ekewimizge. Qáwipsiz zonam shaqır. Gaz, jege. Onda. WoW ma? Miramar. Ne zat oynaymız, jege? Siz azanǵa deyin bolıw kereksizler, negizi, jege. Давайте, kettik. Utılıp qalmay ne? Utılıp ber deyim. I can teach you. Erangel. Erangel. Gaz, onda men WoW-ǵa tayarlanayın, jege. Gaz. Sekunda, sekunda. WoW oynaymız, jege. Mınanday. Ещё, jigitler, ózim oynaǵan isley bolaman, ya. Gaz. Gaz, gaz, jige. Qızıq pa? Ashasań ba? Yaq, Livik oynamayman, jige, ulıwma Livik. Gaz, o oynaymız. Давайте kettik házir oǵan. Jańaǵı top bir alǵannıń yutsin salıp jibereyin, jege. Soń yutsin salıp. Jege, jege, házir WoW oynaymız. Чуть-чуть, ya. До конца. Ulıwma, bilesizler ǵoy, WoW rejimde ulıwma irkilmeymiz. Biraq soǵan shekem, jigitler, от души, это, oylanıp kórinse, ekinshi, úshinshi akkauntlarıńız bolsa, от души layk basıp qoya berińler. Házir ózim kirip alayın. Sizler menen birge aralasıp oynayman, jege. Total. Jaqsı ma? Это, Kaskad bir kirip, botlaw akkaunttan kirip. Da, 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 da. Чё там, чё там, jigitler, mınanday ǵoy. Aldınan shıqpań, ya? Aldınan shıqqanıńızda blok qılaman. Так. Еба. Kaskad deydi. Házir, házir, házir dedim ǵoy, házir, házir. Kirip nege? WoW rejimde 16 ǵana игрок kiredi, jege, сразу tolıp qaladı, сразу baslanadı, сразу toladı, сразу baslanadı, buǵan. Чё там, чё там? Arma, arma. Здорово, здорово. Чё там? Здорово. Shúkir Allaǵa. Oyın boladı ba? Boladı, rawa. A, как, oynayapsız? Nesiń ba? Oyın kerek. Vau, это 16 игрок kiredi dep. Sen óziń ashıp berseń, вообще. Óziń bilesiń birinshi. Lobbiń bar ma? Sen lobbi bar, biraq ol zat skачать etpedim men. Ol detaliydi basıp skачать ete bereseń. Это házir óziń ashatın bolsań, сразу skачать etip alasıń. Qarap kór. 28 688. Házir úyrenip alsań, вообще как. Ketip qalıp qaytaman. Oǵan желание joq. Júre ber, júre ber. Bes match boladı. Birewine kulak jeyseń, odan keyin qızıǵıp keteseń. Ya, ras, unamaydı maǵan. Oy, júre berseń, kóreseń, oybu, ana. Bul TX, basqasın bári kútip júredi ǵoy usını. Strim tawsılǵanın kútip. Usını oynaymız bizler. Kóreyik oyınıńdı. Erteń waqıt tawıp kiremen ǵoy. Prakke. Yoq, Prageshke, házirgi oyındı kóreyik. Qaldıń ba oyınnan, ne kóreyik? Qanday dediń? Vau ǵo, vau rejim. Ja, kodıń qanday dediń? 28 688. 28 688 ba? Да. Вечно, бля, turnirde de ayaq salıp júredi ǵoy. Да. Вот так. Не так. Tiden oynaytın bala joq pa? Aw, oynasań eken, oynasań eken, oynasań eken. Oybay, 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 basqasın shaqırıp aldım, e? Basqasın shaqırıp aldım, basqa bir bala shaqırıp aldım. Короче. Házir, yamete, yamete, házir arqayın. Atań basqa da. 28 688. Mine, mine. Mına eki akkaunttı сразу tek-tek shaqırıp júrse. Joqarıda ID kóriniw kerek, nege deseń. Bolmasa sen sonı. Mına shaqırıp júrse. Oybay. E, mına reyting qanday eken ǵoy, ya? Bez reyting tur. Bez reyting bolsa shaqırıw kerek eken. Mende eki akkaunt ǵoy, qara. Ekewin shaqırıp júrseń, сразу kete beresiz. Скачать ettiń be? Etip atır. 28. 100 qaldı. 88. 100 qaldı. Qalaysıń? Mına bizler jaqta biraz связь tómen ǵoy. Qarada. Qoy, birinshi Wi-Fi barǵan jaq qara emes pa? Ya, ol. Sen negizi Qarada turmaysań, jumıs qılıp ma? Ya, Qarada turasań ba? Awa, sol ǵoy. Qarada, mine, eń birinshi PUBG baslaǵanda Qarań bolǵan edi. Azamat degen bala. 107 ǵoy. Oyın qalay ketti búgin? Komandalar bar ma? Awa. Bar, bar. Taza komandalar alıp ketip atır. Búgin oynay almay, aldından beri ulıwma oyın shıqpaǵan komandalar búgin shıqtı. Shıǵadı, oynay berse, kelisedi ǵoy. Sezonda bar. Házir kelip. Ilham, чё там? Ilham? Ilham? Jigitler qalay? Reda qalay? Jaqsı, чё там? Aman ba? Bala jaqsı, qalay? Vau oynawımız kerek. Kettik. Boldı ǵoy. Kettik pa? Ketti ǵoy. Kórdiń be, Everest? Kórdiń be? Balalar degen tek saǵan tur buǵan. Ózleri de boldı ǵoy. Boldı, boldı, kettik. Mew dep tur ma? Как? Kire bermey me eken, 80 megabayt qaldı. Biraq alıp bolıw kerekseń negizinde. Biraq onday emes edi ǵoy, 40 aq megabayt edi ǵoy. Dım onday kóp emes edi ǵoy. Bilmeymen, bárin вообще ketedi dep atırman. Kórshi, asıqpay, keyingi oyınǵa kirersiń bolmasa. 28 688, oyınnıń qızıǵın qoy. 28 688. Да, да. Joq boladı ǵoy. Parol. Parol joq. Yaq, ol WoWdıń ne zatı, lobbidiki emes. Ol, это, kartanıń загрузкасы da, ol, это, sol kartanıń nomeri da. Shifrlanǵan. Прям kirip ketpedi me? 28 688. Kirip kóreyik. Это, sol tek karta загрузка etiw ushın sol. Mına jaqta ID endi aytıladı. Awa, solay ma? Awa. IDdiń zatı ol отдельный. Awa. Kettik onda. Давайте kettik, á, jigit. Awa, awa, Ilham, kettik, aw. Awa, kózim ilmey atır ǵoy. Kettik al, jege. Al, uslap alsam kulak qılaman, jege. Давайте, ayamastan kulak qılıwdan, e? Biraq, jege, просто oyın ǵoy. Oyın esabında ǵoy. Bilesizler ǵoy? Házir etip oynaymız ǵoy biz. Mınaday qashıp ketemiz, jege. Kettik, kettik. Let's go. Так. Ilham. Shaqır. Al, al, al. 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 Salam áleykum. Wa áleykum assalam. Salam áleykum, jege. Qalay, Ritba, brat? Jaqsı. Assalawma áleykum. Amansızlar ma? Ilham, xalıq kútip otır. Ha? Xalıq kútip otır. Boldı, boldı, kettik. Ashayın ba, ne qoyasız? Да, да, kettik, oynayıq, sen ǵoy ashatuǵın. E, Ilham? Ha. Shaqır jiber. Xalıq Qazaqstan sóylep qoydı, qızız. Давай, давай. E? Давай, давай, ash. Kim eken ol? E, mına sóylemeytin bala edi ǵoy, Qazaqstan degen, ulıwma qız. Búgin sóyledi, aqırı. E, bilemen. Bir hápteden beri. Ket, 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 jege. Kózim kórip qoydı ǵoy, eba. Ne joq. Bolıp kelemen. Basıp qoydım. Jege, kórip turıpsız ǵoy. 188 12 88. Oybay, oybay, уже 11 игрок. Ya, 10 игрок. Ilham, Sezanı shaqır. Qaq qoyadı házir. Seza, eba. Qaq qoydıń onı. Basla, Ilham. Seza ID jazıp, úlgere. Eywa. Jege, barmız ǵoy, jıynalıp turmız ǵoy. Al, birew jamanlıq qılsa, onı сразу men video запись qılıp jiberiwdi biledi ayırımlarına. Jege, qollawdan sonday qılayıq. Jaman jaǵın shıǵarıwdı bilemiz ǵoy. Ayırımları bar, jege, sonday. Прикольный ǵoy, eba. Tak, oynaymız. Jordan, Ух. Ne bolsa jeńedi ǵoy. A, Mahmud Raimov, uzr, uzr, ya. Jigitler, это, overage, bul onday kóp emes. Ana, usı overage basıp jiberemen. Erteń, erteń. Да, да, úlgere qalar sıyaqlı, jege. Oybay, oybay. Pısqalaq bolasıń, a? Ya, esat emes. Aldına shıqqanıńızda qulaq qılaman dep edim. Adam az ǵoy, jege. Bitta zonada 14 adam bar. Mında, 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 kulak qoyıp atır. Ne, basıp oynamay atır. Бля, maǵan sóz kerek, нормально. Бля, Qazaqstan 13 kilo. Ya. She, shu ashpadım. Endi shu ashpadım. Bizde, mına, mına, gewelege de oynap. Ah, mında. Mende bir. Sonda ayırılasızlar ǵoy. Ey. Qasına kelip turǵan bayqamay atırman, блядь. A, smoker, smoker, qara maǵan keledi, smoker almay. Ózi mashina menen júrip. Zonaǵa kiriw kerek edi, biraq, ya. Qoraǵa kirdim ǵoy anaw. Granat keldi, granat keldi. Óledi. Ya, birew qalıptı ǵoy, atsa ǵoy. Birew qattı слишком kúshli ketip pa? Bar, shashıla ǵoy. Men oynamadım ǵoy, endi oynayman. Nege oynaysań? Neshe kill? Это, niki qanday Qazaqstan niki? Okey. Ne qılayıq, basayıq pa dedi? Ha? Aw. Aw, aw. Ne isteymiz, basamız ba? Awa, áshi, ana, sesya jańa kire almay qaldı ǵoy. Baqtıń ba? ID laqtırıp jiberdim. Biraq kire almay qaldı, bul kirip jibermedi. Нереальный ǵoy, jańa jıl. Boldı, boldı, boldı. Kóresiz be? Да, ID menen. Чё там deydi. Ana. Lobbide Ilham ashıp atır ǵoy. Onı qoymaq pa? Ilham shaqırıp edi, keyin tolıp qaldı сразу. Да, сразу tolıp qaldı. Lobbi atısıp men balalar menen. Atısıp atır. Kórseteyin. Ena men atısıp jibereyin házir. Boldı, boldı. Jaqsı oynadı ǵoy baǵana, prakta aqırına. Души raxmet. Assalamu aleykum, brat. Qalay? Qalay? Oy, qarap ketken járdem. Давай. Давай, давай. Kim ashıp júrmiz da? Да, boladı. Úlgeri bolǵanlar júdá. Mınday. Nege? 197 21 85. 197 21 85 degen. Ashıldı ǵoy. Ashıldı. Так. Уже 11 adam ǵoy, jeke. Telegramǵa jazıw shárt emes bolıp qaldı, hesh zat. Kettik, kettik, jeke. Dep shaqırıp jibereyim. Bir igrok, bir igrok, jege. Házir de bolıp otır dep jazıp jiberdim buǵan, Telegramǵa. Да, уже 11 jege baslanıp ketti. Qayaqtan kelip qaldıń? Kelip qaldı. Kim kelip qalǵan? Boldı, artcha boldı. Qayaqtan alıp otır? Men bilmeymen. Ey, mına endi kiyatırıptı, tualetke qaray. Ey, mashinada, mashinada, sarı mashinada. Mashinaǵa qaray endi júger. Basın shayqap tur ǵoy. Бля, birew qalıptı ǵoy, bas. Bas, birew qaldı. Meni keshiriń. Meni keshiriń. Meni keshiriń, men istedim. Soń nede bir kovёr bar, kovёr bar bir jerde. Mında, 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 смотри. Gúllegen jatırǵanın qarasa. Mına, mına, mınanıń ishinde bolıw kerek, men birew nok etip qoyaman, ólgen joq pa? Ha? Ayırsań, sen ba toqıp saǵan? Jetinshi uroven ba nege? Maǵan. Men mıyaqqa qaray mısal qoydım, a? Ol emes ǵoy, ol emes ǵoy. Oyla. Ele, ele tórtew bar. Sol aldında tórtew bar. Eki adam bar. Mına jaqta smoker bar, ya? Bar. Qaysı? Men kóshettim ǵoy. Mına jerge qıp. Qaysı? Ya, kayf, kayf, kayf. Boldı, boldı, mına. Jáne kiyatır, jáne kiyatır. Через, через, at, через. Через at. At, at, nerge at. Birew shıǵıp ketti. Bля. Jigichalar mıyaqqa keldi ǵoy. Da, da. Jáne nok boldı ma, jáne keldi. Kóshet ma, sonday bir tutıp ketti, mına birew. Ol jańa otır, Qazaqstan qasıma. Da, da, ekewi atısıp atır, bar. Birewi nok pa, qalay? Ha, bul sonıń ishindegi. Ne aldında? Minus, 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 minus boldı. Jaydaǵı. Jaydaǵı. Basqa karta ashayıq, basqa karta aytıp, maǵan salama dedim. E, salama tur. Bir bári zattı qoslap keldim, bir joq ketti. Kim ol? Ha? Oy, oy, chatta ma? Kim ol? Esitpey qalıppın, bля. Smoker. Ólgen eken. Oynap aladı ma onı? Sen ketip qaldı ǵoy. Awa, awa. Jaqtan keldi. Ketti, ketti, tórt saǵan. Kóz ayırdı ǵoy. Tórt degen kóz ayırdı ǵoy. Mına. Mine, mına turıptı, mına turıptı. Ol moment uslap turıp tur ǵoy. A, eki de oq ketken, ótip ketken oqlardıń bárin aldı. Da. Dim saǵan tiyip qaldı ǵoy. Hop, hop. Kaki. Assalamu aleykum. Ya, sol oń jaqtan. Бля! Birew qaldı. Ara, ara. A, bir oldı. Ha. Oybay, oybay. Oybay, oybay. E, mınaw qayaqtan kele berdi oqlar? Bárin basıp al. Mına jaqtan bar, oń qaptalda dál. Smoker. Birew kótińdi ashıw ushın kiyatır. Ket, ket, Ilham, quralǵa. Ve o'xshaymishi. Так, jege, сразу jibereyik qáne. Ketip bardı. Брат, активный, просто. Raxmet, raxmet, doslar. Hám de barshege assalawma áleykum. Aktiv doslar ǵoy. Qayda aktiv? Sıylasıp qoyayıq ta. Так, 206 14 88. Jege, jege, men basqa sotka óttim. 206 14 88. Wow. Ideya. 206 14 88. Parol 1. O, anı ayt, endi qurı jaqpay qalıp, oyın jaqpay qala ma degenim ǵoy. Что там? Sol ǵoy. Onı birinshi oynap kórip, tayarlanıp alıw kerek ǵoy, menimshe. Kir, kir, házir qalıp qoyasań. Kir, kir, qalıp qoydıń házir. She, ket. Dep shaqıra almayman bári. Jigitjanlar, kettik, let's go. Tak, tik, tak. Let's go, let's go, jige. 206 14 88, parol 1. Start 02:35 dep atpan, nege tolmay qalsaq. Ну, biraq úsh igrok qaldı. Let's go, let's go. Dep shaqırmayman ǵoy, jige. Basqa bala shıǵadı. Mına taǵı bir. Так, уже. Kim bar eken, á? Jige, jige, ket. Bir adam qalay. Let's go, let's go, jige. Ózińdi óziń maqtap atqan joqsań ba? Iya, mına jaqqa Qazaqstan, mına jaqqa Qaraqalpaqstan bolıp. Kettik, kettik, jige. Basa júrek. Bir igrok, eba. Men druzimdi alaman. Tık, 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 tık. Boldı, ket, let's go. Uzumaki, Uzumaki, karta joq. Так, al, bárshege húrmet. Endi kelip otırǵan soń, xalqım. Kim kire almay atır? Tez zonanı berip qoyayıq. Qay jerde ol? Dımlardıń arasınan keliw kerek házir birewler, ya. Dım, dım, eba. O, mına adamlar arasında júrip tur. Endi bizlerge kerek emes edi, negizi bar ǵoy. Ózim shawıp turmın. Yaq. Да. E, bir ózim qaldım ba ne? Birge, birge, taqal, taqal. Yaq, ana shetińizden qalay, shetińizden qalay qulay beresiz? Sol jaq, al. Ne ózi aqırı bolıp tur ǵoy, á? Ya, блядь, ne zıńǵıtpań. Onı qaǵıp, onda bir jerden. Balkonǵa deyin zıńǵıtpań. Qızıq eken dep alalım. Bılay qaray. Zıńǵıtpań onı balkonǵa. Бля, esa kóre almay atqan. Ya, Dim, zıńǵıtpashı anaw balkonǵa. Házir ata almaptı. Ózi kórmeydi, блядь, taǵı zıńǵıt alıp qoydı. Бля, e, нах. Ya, Áset balkonǵa shıǵıp ata almadı. Sóytip granata. Tez, baba. Qayaqqa shıqsań, oq ana. Endi zıńǵıtpańızshı, бля, eki-úsh raund bar ele. Sorap qoyayınshı, házir. Boldı, boldı. Бля, alıwǵa boladı da, deymen, zıńǵıtpań, бля, balkon. Ishke zıńǵıtsań, zıńǵıtpań, balkon bershi. Endi ne keregi bar? Úyde. Ata bersin. Ata, ata. Бля, taǵı dem zıńǵıtadı, ey, sheshe. Úyge kirip deymen, ne bul? Deymen, zıńǵıtpańızshı, бля. Úydiń ishinde. Tórtew tórt jaqta tur. Sol úyde bir bólek alıp qoysań, zıńǵıtıń, бля. Jolıń, men úyde. Yaq. Birew, ekewi birlikte, qalay, bunday, bunday júre ber. Birew nede tur, bar ma? Dem uzatıp qalsa emes pe? Endi birew. Áy, shekir, qırq qolı. Kel dese, alǵıs. Kasin, чё там? Adam bir sol. Ha. Boldı. Tak. Oy, бля, ózim baqtı aldım. Beri keliń, beri keliń, ólip qaladı mına jerde adamlar. Keliń, keliń mında. Áne, áne, aldında sonı. Birew túsedi. Ket, ket, ket. Tak. Давайте kettik, jige. Taǵı da. Бля, men naushnigimdi alayın házir. Aha. Что там, что там? Ne oynaysız? Qanday karta? Qayda? Shey, qanday karta? A, lichkaǵa jiberdim. Yaq, Telegramǵa emes, это jańa nege aytıp edim, qanday edi, baǵana. Joq, mına. Nede ǵo? PUBGta. WoW rejim emes pe ol da? Neshe? WoW ǵo. ID qanday? Neshe adamlar? Neshe adam oynaydı onda? Telegramǵa kire almayman da she. IDińdi taba almay atırman da men de. Men tawıp. Telegram. Qanday bar edi endi? Ne, ashayın ba ózim soda? Bolmasa jańaǵını oynay bereyik, bir qol oynayıqshı. Bolmay sharshadım. Jańaǵını oynay bereyik, ya. Awa, bir oynayıq. Járdem alamız ba? Usını bir oynayıq, boldı. Arzan qoymay. Erteń erterek baslayıq. Boldı, boldı. Oynap qaytayıq. She. Oynayıq, oynayıq. Так, jige, 216 60 65. 216 60 65. Kettik. Aralasıp, aralasıp oynap atırman, jigit. 216 60 65. Wow. ID. 216 60 65. Jańa oyın jaman, ne ushıp ketsin. Óz jayda turmız. Kim taslaydı? Nesi kórmeymiz. Sonnan birew keledi. Qalap ketedi ǵoy. Oy, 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 уже, уже 15 adam. Qoy, men taslap aq qoyayın, shaqaydı. 16 adam. Toqta, toqta, toqta. Baslama. Baslama, baslama. Baslamay tur, Ilham, baslamay tur. Baslama dedim ǵoy. Kompyuter me oynayman endi? Kompyuter, это настройка, hesh qaysı durıs emes qoy, va. Assalawma áleykum, baǵdar.